رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنك أنت العفو تحب العفو فاعف عنا يا رب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي. سورة الفرقان. A Makkan sura ɲa ni. Ma ga nta والذين لا يدعون مع الله إلها آخر katta رحيما. Ken ni Madina aaya ŋa. 77. Ken na jaate. Makka suran golle, ken ni a ga hana golle. Aqida na hilla kapanu himbe ɲaminten ga yi maxa harinaxun do, haraxun do, Qur'an xibare na ken ɲami ya ga sigindi. Qur'an ni tonŋu ɲa yi, haraxu tonŋu ɲa ni, tonŋunde, wundinde, barajinde, tonŋu ɲa ni, qissanu ɲogonu ŋa di na o waju, na o taxasindi. Wa joppana hina na koda, awa hilla kapanu i ga ɲi bote burundo be ɲaana, digamu kunta bana. Na Alla ayan garandi, bire ɲugono nati hananun gare ɲani, bire ɲugono nati Alla fare ɲana kutuyen kolandi, aywa honu ra demai, i wodo awa kitabiyenun ŋa. Bire ɲugono i nati korote ɲani, bire ɲugono ŋa i nati gijankati ɲani. Alla ra su sagandi. A ti ke sunu simmayu ɲeyi, awa haqirlan ɲeyi ke su, awo dallen kinni nanta giri, taga honun kama Alla yi. Hare na wongan kebe ya, aw kiɲaxe konni. Nanta ma joppe lenki, xannun xotun do kahirinu, ni raqello ke digamidi, ni sagon ko adi, ni sago ɲadi. Ama joppe lenki, kahirinun do, aywa, xannun xotun ga wotini hare ɲana malika ɲa, anta ɲana sere. Wa ke birenga, aw kiɲaxa konni nanti, ayi, ma hare nga ɲa sere ɲi. Wo, amma giri xa gilli abada, i wotini a ga nta sorono halla ɲa serenŋa, a ɲana deben sangante ɲi, a kananke, a na buri xore gume, a ɲana kiɲi, a nta kinni korinte, a nta ɲana yatimi. Alla wo ke su sagandi nanti ke moxo fe. O ke birenŋa, a wo jamaanu ɲugo konni Quraysinun di, nanti kunda tonŋun tu nan xire tay, ken palle, i tilaxari, i bugudo halle, ken ɲa sabu ni ro yimben di. Misali, nde koy Uqbatu bun Abi Mu'ayt, a ken be ga silamaxu, a tila a bugu, na sabu ɲa an min janŋen ŋa, ken be ga ni yumara komaŋen ŋa, Ubay bun Khalfa. Wa sura ke, a wo sehene ku kamma, a wo rini himbenu koda, komi Nuhu, komi Adi, komi Samudu, komi Ashabu Rassi, komi Lutu seru, a do kuntana. A wo ku ɲaxe konno da, na Alla laniyun koyi, na kabakunun koyi. Ken na wa timmandini ti Alla komo surun maxankuton ŋa, Alla ga ra jukku suru be kiniya, ke birenŋa, ken ɲa sabu yi i ra Alla komo gankaxun toxon kita, i ra baraji xoren kita do ken ŋa. O xa na kun jukkunu o ni terinka, o n jukku gankaxu ti jukkunun ŋa, ma o na ro Alla komun di, baraji be ga ko nanti ken ŋo kini Alla komo, o na ken kita. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي, a di kamane xeerin nan jidinta. نزل الفرقان. Kamane be ga yanqandindi fatan panciyen kitaben ŋa, Qur'ana toxon ay Furqan. Na garen do tugun bugu be di, na kahiraxun do, aywa, silamaxun bugu be di. على عبده, ko kamma i kome. Ko mugan kaxu, o ta yan xora maqaman su. محل تنزيل القرآن على الرسول على عبده. Ho ga ni maqama xore, Alla ga nda dambini kata Maholamini ya, ken paxati, awa Maholamini xilli ti komo gankaxu ɲi. Ken ŋure ni, ken ɲa ŋurginta, a ya ŋurginta. مقام العبودية. بسم الله، ليكون, ko sabura i kome ke na ɲa, gongondanai, taga hon su ko hamantenda. الذي Alla ni kamanin ŋa. له ملك السماوات Alla be xeerin ŋa jidin da koni. A ke ɲa ni kamanin ya kan batu maranden ŋa dangani. والأرض A ro ŋuɲe maranden ŋa da. ولم يتخذ Wa ke ولدا Alla ma lemme tigi de. ولم يكن شريك Wa ka palle ma ma ɲa ke Alla dangani. Awa i maranden ni. وخلق كل شيء Ke Alla hincane ɲa ni. An tagandi honsu a ga wa tagana. قدره A ni taga honsu yuxudari. تقديرا Awa yuxudarinde ya. Ke na hincane ŋa. A ra honsu taga. Ga ma taga kundu ŋa de. Ayi. An ga na taga honu be mani. هل ترى من تفاوت. Tangila tayi, kite ngila kite, yaxe ndara yaxe, la, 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 la. Sugun su taga moxo nan bana, jagun taga moxo nan bana, nanun taga moxo nan bana, sirun taga moxo nan bana, hungarin to huɲu, kalten do kalte, a su ho ho gan himbe, an ga tunu keni ke ay. Ko i me durundi xa inta bana. Kiyan tonte Allah. Azim. An ga na taga honum payidi gaboye. Nonen di dambe di. Kay hin campagne. Allah la ni an ga tuna di moxo siri, moxo siri, moxo siri. واتخذوا kafirinun tigitindi ke Allah tanai awa kamangabe ya. An xa na ɲi i da n ku kamandu be ga di kahu Allah yi, inta tagandini har bane ya. An na ɲi borinu ku, i ku ɲimme an tagene, i batindanu ɲimme maxa, i battanu ɲani segunu. An ɲimme, an paba, an xoxo, an kisima. I tebe ga na lunganda. An na segu, mexe, kanŋe, jaxawalle, xaja moxo be nda lunganda. An na xaja ke moxo di. Toxo be nda lunganda, an na saxay. Kuyini moxo be ga na lunganda ɲimira, an na ɲi. Ke ɲana kamane xa moxo. Bismillah. لا يملكون Borinun ta toran nahana, i yimmenu dangani na ɲonto, inta naha marana kati duya na futu, janko i batanan xa. ولا يملكون موتا Inta marandini ka, awa, karandeya, ولا حياة walla ŋarintaxundi xa, na sere kari, mana sere ŋarindi. Ma sankiyen xa, laxara kota ŋundini xa kenti maxa, ke biren ŋa kuna Allah maxa. Bi Allah ni kamani ŋa bane. وقال الذين Yommuntin, كفروا kunga kafirawo, إن هذا ti ke Qur'ana ma ɲa, ma ganta gariɲe, ti Muhammadu ra kuti yonkolanga, وأعانه قوم ti seru da dema, ke gareya, kunni sere tananu ya kitabe dun konun xa, ti kunga demana, komi kunga ho goni hara goni tunga. Gara himbenu ko Qur'ana da, Allah ya kamana kunya ko hina. A ti ke digame konnanu li, ظلما ti toɲangundenga. وزورا. I ri ti garinga de. فقالوا A ti kafirinun ti xari, ti Qur'ana ni hananun dangamani. اكتتبها Ti Allah farenda, aywa, a tokki tokki mi na saha, saha, saha. استنسخها, a ra copier, copier, copier. Ti Qur'ana ke, تملى ke biren ŋa i wa sibitini, عليه Allah faren kamma, ho a na xaranai, بكرة, soxoba hananga, a do nella mulane, an da tu waxati kebe, kebe da aw bakana ko ti Allah ra kini ke. Danga manu ɲeni, a diro Hudun do Samudun xibare, o su wa tu nan xaso. قل Nga himbi ga kona nganta kentu kenga beni de. Ya Rasulullah, ngotini dangani, أنزله ka allazi, kamane ɲana Qur'ana yankandi. يعلم السر Kenga tuyini gundonga, في السماوات gundonga kammundi, والأرض maga ŋuɲendi, إنه ke kamane, كان a ma giri, غفورا xafarana i tongundi yemmunda, a ma giri hinnana yi. فقالوا A ti kafirinu ku ti xari, ما لهذا ke ni mani الرسول haren dambeya, يأكل hare الطعام ɲimmo yigande ɲigana, ويمشي a wo digana, في الأسواق a wa saxanundi. لولا أنزل ملك Manni malika ga ma yanka, إليه kata harenga, فيكون نذيرا ken na ɲa gongondana yi kappa harenga. أو يلقي كنز Manni kankumme ga ma yanka, إليه na yirendi katay, a na bugu saxandigayi. أو تكون جنة Ke birenga manni na, manna go mponya, له hare ke dangani, أو a na tokko yigene, منها baka kenna go, awa kenna go mponna hanga. A hare ɲimen tampintenni, ay meyu gollenga, adamar men ɲeni. Kene mun harin dambe. A di kafirinun di islaminun da, إن تتبعون an kun islaminun da o batunu. إلا رجلا Ma ganta yugo, مسحورا a korotonte ɲeni, an di hakara ɲime di. انظر Ya Rasulullah, an ken nan payindi, كيف moxon be ضربوا i ga ra الأمثال talinun bangandi, an dangani a hayde, i tan korotontenni, i tal awa, an busakanta maxa, i di malika li ken nan sigiti hinunga. A ti kafirinu i samu bakka kande gillen ŋa ne. فلا يستطيعون I nta hari katta سبيلا gilli kande kille. Wo ken kafirinu digame. Azim. تبارك الذي. Adamaren me mangara tuwa, Alla mpi, Alla hi, ken ni Alla hi ni. Ke wo silaminu woni me yaxala. An na ɲa honu yaxa ŋuri Alla komo xoore yi, ma ga nda ɲi an ɲa moxon siren ŋa ni. An ga nta kundu ŋa bane, kun nta an jaatini Alla komo xoore. A ga nda yi ke yi, mana yi me go kundu. Wa kafirunu ɲa, a wa hakarlani ke ŋa. A na ɲumun do harundi. A yiran kampe ŋo xirini, silaminu xa na kamma, himbenu sondomen ŋa tunten ŋa ni. Alla komo gankaxu, a do duna yankanŋe, kun nta bana. An ga nta konni soyi doron, ke biren ŋa, hu gabe yaxala, an xa na xibaar nta maxa. Kun nta bana. Alla komo gankaxu, a do yankanŋe ŋa ŋa, konni so ŋa ŋa, kun nta bana, kun nta bana. Alla wo ke ɲaani komo siren da, a wa ɲaani komo buren da, a wa ɲaana silamin da, a wa ɲaana kahirin da, a wa ɲaana fasiqin da, a wa ɲaana batanan da. Ken do Alla muradun nta bana. Duna xoni ho ho ga wono, ma ken do Alla billo me di. Duna na xeerin su, Alla wa su ɲaani xonnen da. Wa xana be ga ma ken kita, ma waran do on tigi mu Alla xana de. A da kahirunun pajum bonni nan xaso, a wo silamillahu de gabe xa hajum bonni har ko tasu. No sabu suro. Bismillah. تبارك الذي A ti kamani xeerin nan jirinda. Ke kamani nda xanu. جعل خيرا. A hagira digamu be ko a yi kiɲe jaabini. Xeeri mu kamane maxa a gabe ni di an da ke kamane xanu. Ken Allahu Taala yi. A na ho ɲa an ke ma lamini dangani ken ga n pasangunta. من ذلك dina yi digame ke na go do kan kumme. Himbi go Alla maxa. An da xanu yo ken ɲa na an pasu ke. Bismillah, ken ni arjanna ŋoruɲe, wara laxo ŋa wurunu, aywa, aywa, ayi tungure, an da lunŋa Alla da, aw ken kinda ŋa gilli duna di yere. Laxara xo na wa maxano, an da lunŋa da gilli duna da wa kinna. ويجعل لك قصورا, an da lunŋa dangani a na sankan sonu ɲa, an dangani. بل A di a wara, yani, Alla ma xanu na ɲa, na sabu ɲa, Alla faren ɲi me ma mundu. I da Alla faren sugandi, nanti a ɲa annabi ɲimme, awa a tunka ɲugomaŋa. Walma a ɲa annabi ɲimme a korinteŋa. A ti ko korintaxu munda. In Alla faren kori duna di. اختيارا لا اضطرارا. Ay mana sugandi. Nanti a ma ɲa ya, ay Alla tani sago ŋutu, ay mana ke moxo sugandi. Allah subhanahu wa ta'ala, a ma duna ɲemente ke ɲa i xana musoy abada. Parce que duna toxo ɲani dangi kille. Duna halale laxara, i nan korosi da batte. A harame, i na ɲangan xata. Ken ɲa sabuni Alla n senunta. A mi xanan taxero hodi, himbe ga wo ɲana korosinde, ken ni halale ŋa. Ma ga wo ɲana yangan xatayi, ken ni harame ŋa. O ke biran ke kiye, awo Alla dungo xorunda, Alla fare ɲuma tondi. دار ممر لا مقر. حلالها حساب وحرامها عقاب. حيها يموت وخيرها يفوت. ولا يركن إليها إلا أحمق أعمى البصيرة. بسم الله. بل A wara. كذبوا A ti kafirinun garankutu. بالساعة. Kiyama sa'a ŋa. Ke xani i ya ke dan o nda karonta wundini. Alla ti o ko da yimbe kumunte o da ken saw. كذبوا. Yimmen dangani. بالساعة. Ken ga garankutu. سعيرا. Aywa ti sa'a ŋa. وأعتدنا سعيرا. وأعتدنا سعيرا. نعم. لمن كذب بالساعة. Bismillah. إذا رأتهم Bira kebe sa'iri ganda, aw irwanu ŋari. من مكان Ani wari dingira, بعيد. Dingira bellato. سمعوا I na wari xanne mugu. لها Sa'ide dangani. زفيرا. A ro gutu maxanne, a wi ŋalli ma noxu late, i kun xa taronŋo a wori xannen di. Bismillah. Ke biren ŋa Allah fare sallallahu alaihi wasallam. A ti digame di, sere be nda i du tuguna garen saxi ke, ta kamanna i tawurantu jahannaba yaxun pilli do, i do, jahannaba yaxun pilli do me naxa. I ti Allah fare, ke me yaxun pilli waywa. Allah faren ti, an kumma Allah digame muga ti jahannaba ganda i rowanu ŋari. A wi walli ma noxu late de. Ke biren ŋa, ken paxatin xa i xa hana taronŋo rono a wori xannen di. A ta ma ken mugu, i ganda wori. Ke biren ŋa, a yaxu ŋo jahannaba de. Laxara kota, a ti xanne ŋo bakka yimbe ŋa, yaxu hilli wayi, a wo ŋarindini, nene ŋo xanne ke, a wo sehene. A wo gilla sehe ŋa, a wo tini, i ri n ke jahannaba be sindi, yemme be ga ra kamane tana batu kappa Allah yi. A ti wallahi, a wo ŋarindini ti yaxe ke ya, dina kampi ho ŋarindi moxo ŋa hunce ŋa. Kampi ho hunce ŋa miso moxo wo moxo, menenge huɲange, a wa a sugurana na jobi. Sokken do me naxa, a do kagen do me naxa. A ti jahannaba yaxen na li, a wi ruwanan tu na wari dina ke ŋa. Wa taron xa hana wayi, a wo muguni tay. A wo riwaya ɲugudi, a wo tini, i di n ke wara daxaranxara yemmu ŋa, xannun xotu ŋa, hilla kappanu ŋa, a do ndatalindanu ŋa. بسم الله. وإذا سمعوا، وإذا ألقوا Bira ke be nda kafirinun siri. منها Awa yimbendi, مكانا a ti yimbendi dingira yi. ضيقا A liqintenni de, a liqintenni de. مقرنين E siti, sitinten ŋo me ya. دعوا Ken baxati ŋa jahannaba dunkonun ŋo xirindini, هنالك yere ŋa ثبورا, halakiya, wa ثبورا, ko halakiya ŋo koy. Wala kini xaru xanne ŋa. I ni siti me, noxu liqintenni. Arno gusini yimbe. لا تدعوا اليوم. I na ti dangani, لا تدعوا ثبورا واحدا, xa maxa halaki baane xiri اليوم lenki ke de. وادعوا ثبورا كثيرا, xa ra halaki gabe xiri. Yani bay halaki yanga ngati no ni gabenni. Yimbe ŋono, guman ŋono, ɲanto ŋono, samaxe ŋono, jintayi ŋono wa. Ho ho su ga ni ho buri a su yugo no. A su yugo wo jahannama, awa dunken kitana waxati baane di. A su baanen baane, Alla ga ta an ta kalla halle, an ta toŋono komende an ŋo kalla. Bismillah, قل, an ŋo tini dangani. أذلك خير. Kebe, أذلك. أذلك. Yalli kebe ga ko sisa, kahiraxun do yimbe maxan kuto. خير. Yalli ke an xeerinta wa? أم جنة الخلد. Ma dumayin arjannan kan ɲan xeerinta. التي. A ken ni dingira yi. للمتقين. Alla da, awa, Alla kannanu ɲina ken ŋa. Konni koni. Ni wa i du tanga hilla kapen ŋa. Aw do kiɲi. Xoroba Alla kanni. Alla di sere ga kara silamiya, an ga no arjanna. Lomoxonun ta bana, lomoxatunun ta bana. Ke biren ŋa ke yimbe, sere be nta bakka ke di. A do sere be ga wala jannatul khuld, yalle kannan pasu. Bismillah, كانت, a di dumi arjannan kan ɲa. لهم. Ku dangani Alla tuwaxu gannin ken di musoya, ومصيرا. A do lagari dingiray, na wari كانت لهم. Yani, i wa wo ma kiniya de. Alla tuwaxu gannin ken di, Alla wa tu nanti i woro na di. I nda ho ho ɲa, i wo lagarni, i wo kalla, wulalingintaxun kamma. Arno ka hukuma. Wala hikene ira de. Hikene ira de. An da kitan kamma ti silinguntaxun ŋa, an taxen bono. Arno gisindi ken. An da kitan kamma ti fasaguntaxun ŋa, an taxen suro. Arna kenyo da. Hikene ira de. Bismillah. لهم ما يشاءون. Hongo i dangani go ken kanunu. فيها. Arjanna keni. خالدين. Dumanu ni ya arjanna keni. كان. A si ke ɲina ɲa ɲina yi. على ربك. An kama maxa مسؤولا, a ɲa tirni woy de. Na hoy, lahidun tane wude. Alla yimme be gani Alla yi, Alla yimme ti in tirndi lahidu ke ya. Arjanna dun konu Alla tirindini. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك. Alla, Alla hidu. Aywa, keta awa ha a kumbusa de. An parun ga ra himbe ko ke biren ŋa Alla hidu ɲani de. A kini sa, a kini waxatin kini. Malikanun xo ti, ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم. Alla, an ga ra ɲina be kida taxen arjannan ka. Aywa, ken di Alla i rondi, lahidu ɲani de, an ti lahidu ŋo tirindi. Alla ti i ke ya na komun tirindini, komun ti ke tirindini. Ŋa arjanna lahidu, Alla yimme ra ke ŋurundi du kamma de. Komun ŋa tirindini adamarenmu, komun ŋa tirindini malikanu. Kibra serenni haxere toxo ra xendi de, lahidu duro wutuye. Alla ti, إن العهد كان مسؤولا. Lahidu ŋo tirindini de. Ti بعد بلا سبب، عهد بلا وفاء. Hinton de ken ko arabunu. Xonnaxu be sabu ga nta yi, illa hidu tuma bala xoni. Ndo hulani, a ri n xoni nta sabu sutu. An ɲi me taxu nan sime, nan sime, nan sime, nta sabu sutu. Tana tati bani bay mani. An ga ɲini an ŋo toxo lahidu ɲa wutuna da nta timani. An ga ne ke ɲaana, aw bakan pindi pelew, pelew. Gumanta sere maxa wo, janen ta maxa, kaccen ta maxa, Alla hidu xanne ke yani, o saxa men ti ke. Sere ga saxa ŋa ti ke ŋa, ta hana, ta hila, ta siga. An ga bugu ti yaxe ŋa. An ge nan, an ta dorna maxa xarre. An ta dorna maxa, an ta dorna maxa. Lahidu timma bala wo. Ko diga moxo ɲeni. I nta toxo bure yime. Eno, aya moxo, a na xa moxo, a na xa moxo. Bismillah. يوم. Yawma, an ken na biren simma. نحشرهم. O ga wo i ka i wundini. وما يعبدون. A do himbe i ga wo kun batunu, ken ni xan kotay, Alla tanay, laxara kota, ken ni kotay. Taga ho so gilli, an ga ra ho batu kamani, Alla halle, a be so xurayndi. Hari Nabiyullahi Isa wono, hari Uzairu wono, hari malikanu wono. Kille makiɲa, adamarenme do jinnabe, an ga ra kiɲa kamane. Digamen xoni nta suwanun do, sollun do, mexun do, hoyonun xoni kamma. Bismillah. Fa yaqul, ke kotanga Allahu Taala na ti. أأنتم. Ke bira, yalli an kun ɲa ni wa? أضللتم. A ga sankundi, ngi Alla komun ŋa, ku komu ku ya haki, parce que Allah subhanahu wa ta'ala, a na be su walla jama, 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 a ra kene ko ne sindi. Illa kapanu sori jama. Inda digi jama xari ni bosi ba kamedi, minu ga ra Isa batu kamane, Uzairu batu kamane, malikanun batu kamane, wolnun batu kamane, jinnanun batu kamane, yiten batu kamane, kiren batu kamane, jagawallen batu kamane, kiyen batu kamane, xason batu kamane, sanun batu kamane, lambun do, hakaza. Be so walli dura. Kibira bati honun pay, batanun pay. An kun ɲan ningira ngi komu samundi wa. Axa soya xurendi. Keni kanun ta digamen ŋa de. Seren kanu ke wure de. Kanu an na maxa kome ɲa kamane, kanu i maxa ɲa kamane. Bismillah. أم هم. Ma komu ku yimme yani, ضلوا السبيل, yimme ga samu killen ŋa. An kun ɲa ni samundi wa, mi man samu ti duyi. قالوا. Ken ga nda ɲa, i ga ra himbenu batu. I su ko homante, i wotini, سبحانك, senna o ŋa ngi Alla dangani. ما كان ينبغي. A ma ɲi a ga n pawlanta, o ku dangani. أن نتخذ. O ku yimmen bati من أولياء, gilli ka, wa gilli kamanuya. من دون الله. Ken ga nan kintani, a ma ɲi an ta siri o ku yimmen an tana batu. Kille makiye, o na sere ya mare tano ku batu. Awren ki. Digamen ga na ko bane, lamure mutu. Subhanallah. Anta digana o ku yimme da. O kuna kamane tana batu. Ken wure de xille ma kiɲe, o kuna, o kunti hono hu batu. I ɲana xa moxo. Parce que i ga ra himmenu batu kamane, a ho xoru, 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 ken Nabillahi Isa yimme. Alla komo xore. Komu ŋa na koni, a ga ma ɲa hillandi ŋa, a wa ɲaana sikkandi ŋa. Ke bire ŋa ɲaana xa moxo. Ke bire ken ni kanu ɲe, wala ken ni guhuye ɲe. O na du moxo tu, nan du moxo tu. Anta hoho batunu kamane, himbi gan xora Alla maxa dina Isa. Wa suka hundi ga men ɲen ki. ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء. Amma ya a ga n palon to kuda, o ku yimme na an ken tana batu, xille ma kiɲe o kunti komun na an tana batu. Aw ke moxo ya di. Bismillah, ولكن tin xasa, متعتهم, Alla an ke ɲimme a na hilla kafanu ku daxamundi, a di habanu ni daxamundi, an da wun kiniya, na warjaxen kiniya, ni sagon kiniya, na toxo i wo kamana an ke Alla kuta. حتى نسوا, ma biranbe i ga toxondi Alla hinkonnen ŋa, a di i ɲa قوما, i ɲa seru ya bura, kun palaginten ŋa ni, hakada. A ɲimme a ni Alla, a ɲimme a na i sagon tagida de, ni toxo an kutay gedi. Ken sagonya sabu ya, i da wajunden toxo, i da Qur'ana toxo, i da Alla hinkonnen toxo. Wa ken ɲa sabu ya ga Alla i ga halaki de. Bismillah, وقد كذبوا, Alla na ti dangani, aywa, a ga taxara himmenu batu kamane, i hay ga daga garandi de, i ti honga, a ga ra ken ko de, nanti kunni kamane ya, i ti kun ɲimme ra nta wo tana ba, la nta wo tana batu janko i kunna ga waray, i daga garandi de. Bismillah. ولا يستطيعون صرفا. Alla ti ken paxati. An ku mbenu gari batu, a do i ku mbenu ga bati, a ga ho nta kata yillanan ko payeya, ولا نصرا. A ga ho horan ta kata me de mana har bane. O ke bire ŋa kini ku hundi xanne. An kundi kumpo ho. A ga ra nta yillene, Alla halle. A ga ra nta kuppene, Alla halle. A ga ra nta demande ɲaana, Alla halle. Ke bire ŋa Alla halle. Ke bire ŋa seren toki do ke Alla bate. An ta siri kome ga taga ho tana ɲaana kamane, an ta siri. An ta siri. أن نتخذ من أولياء. Arabu xannen di alwaliyu a manan gabe ɲeni. Bire ɲogonu ŋa bati ho ŋo xillay, bire ɲogonu ŋa batana ŋo xillay, yani kananke ŋo xillay, hallanke ŋo xillay. Hallanken wali ken ni kananke ŋa, kananken xa hana waliyu ken ni hallanke ŋa. Kamburanke ŋo xilli alwaliyu, wurranke ŋo xillay. Wurranke mpimbe sana a waliyu ken ni kamburanke ŋa. Kamburanken xa himbe sana a waliyu ken ni wurranke ŋa. Donc, Arabu xanne, an da ko alwali, a wuren hin kamane. Ya ante yaxundi, o ti waliyu nikahi. A kamanpe, a allanpe wo. Ay, a wuren ni, a yaxun kama. A sere ganda sere kari awliya dami. Horen kamanu, horen pingo himbe maxa. Donc, waliyu ŋa ko Arabu xanne ni, walinun xonnaxu ŋo hibe di tan, ken kamanen na wutu na wara Alla walinun kamma. O ke bire ŋa ken ni ŋa muranin sagon ko. A do Qur'ana ra ke ko. Ay, inda bana. Basinta di, an ga na ti, aywa, ite amaya gan Paulo ku dangani. On tokki do wali batte, o na wali xanu, o na wali daro. Allo ken konni. Alla wonnu xanina, i daruniya, i dabatini kamane. Bon, ke bire o bontaro ke ŋa ŋodo i ti o ma wali batu kamane. Naam. Bon, ke bire ŋa, yitundo, sanundo, kiyundo, gidundo, kaŋundo, jaxawallun xa. Isa do Uzairu xa, a do malikanun xa. Ke bire ŋa, an da ho baane ko na kame hi toxono. Ke bire an ga ti bati ho baane, a sorono ken di. Himbe xonnaxu nga an kendi, an ga mo na ken bane. Ken ŋorona di, wa bati ho buren sorona di. Ke biren ŋa, an na hoko himbe logonten ga ni. Hari himbe ga talan kenda, ken ɲime ga wadi. Ken na han xoren di. Dinanta an na an xoni ho ke bane koni. Na to ken ɲimen tari me. ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء. I ga ra himmenu batu Alla tana yi, i wo tini Alla, a ma ɲa ga n pawlanta o ku da. O n tigi tinde bati hoyi, ken ga ni an ken tana yi. Ke ya ni a kunu moxo logonten ŋa. Ho ga bati Alla tana yi, ken su ke di. Su wa di. Woti Arabun xannen di digamu ɲugonu wa di, الاتخاذ، الاتباع، الطاعة. O ku wotini ke su da ti hibbati. An ga na ɲi ko Alla da i wo komun da. Himbe ga nta kome da ken ni hi baane ya yi, العبادة والتعبد. Ke an nta kome da. بل الطاعة لله وللرسول وللمؤمنين. الاتباع لله وللرسول والمؤمنين. الاتخاذ لله وللرسول وللمؤمنين. والاقتفاء لله وللرسول وللمؤمنين. Amma himbe ga nta kome da ken ni العبادة، التعبد لله سبحانه وتعالى. Kun xabana walangale, parce que o xannu ndo ku xannu wo me ɲaxamin hunne. Yo, xa ɲamiye ma ya di de. Ɲamiye ma di. An ga na Alla batiyen ko, na faren batiyen ko, na munasirun batiyen ko bane, ye sere islami, an ga tu himbe xallen ŋa ni himbe an ga tu. Awa biran be i ga ra ɲami seru maxa, ken paxati ŋa ɲami seru maxa, ken bala su yaxen xulle ɲani. Alla kom xoro, annabi ɲimun do xifaru do walinu, ke biren ŋa an be sini kun ŋa na kun xidima, nan tokki di bate, i digamu, i gollu, i yamariye, i hatande. Nan jongi yiran kampen ŋa, Alla da ke ɲa ko da. An ga ra kun toxono, an da kina Alla ya bada. بسم الله. ولكن. ولكن. أيوة. متعتهم. Ndiga halle mo ko. Kan ndiga halle mo ko. ومن يظلم. ومن يظلم منكم. A di ke biren ŋa sere be nda hilla kay منكم gilli an kunni. نذقه. O na ken temundi yangan xateya, awa ken gabe ŋa ni laxara di, a da ke ya ko. Himbe ga nda hilla kappe ɲa adamare mundi. Na wutu Isa yi faduna ho ma himbe go ke mure. An ga ɲa hilla kappane bane, Alla laxara, an ga kara kamma, yangan xate ŋono kabira, a xoren ni de. An ga ti Alla faren da, ma kamane batu kappa Alla yi de. An ga na ke ɲa bane, an ŋo yerna yimben di. Ra ko Isa xat, ra ko Musa xat. Ay ga ra be sukuri de. Ki toxono, ho ga ni Alla ko mo xore. Yara batu kamane. Ibra, ke wure ni, o kuwai, kun Alla tana batunu wa. Kun tanganten ŋo junubun pomisen ŋa, kille makin hilla kappen be ga ni hoburen so bure. Komen kanu hilla kappen ŋa. Bismillah. وما أرسلنا. Ya Rasulullah, o kuma xindi. قبلك. An ke mo alamini kane, gilli xifarun ŋa. إلا. Ma ga nta xifaru ku, ليأكلون الطعام, i wo yigeni yiganden ŋa. ويمشون. I su wo digana, i saxanundi hajunun ŋa, Alla fare. I ra digamu be wa, mana kun digamu a jaabi. Aha. Hari kine mani harin dambe, a wura saxandi, a wo yigene, haka. A ti hare ma do medini na Alla fare ma ga yigene. Hare mari hina ma ga yi hajunu ɲa sorno. An ɲi meni menye hara wondi. Himbe hay konan kanda Alla fare, kemen koni suda. Bismillah. وجعلنا بعضكم. Nga o ku dango adamare mu yugonu ɲa, لبعض. Awa yugo dangani, فتنة. Awa jarabiyen ŋa. Kiɲenda adamare mu o tage me xanne maxa. Alla ro jarabi ti me. Aw ke moxo yani de. Alla hayra, Alla da ke gon seren nan ke wari yonkolandi moxo siri, moxo siri, moxo siri, moxo siri. Lahiya nta di de, tummaye nta di de. Awa ke moxo di de. Korinte, watunte, maxa yanqante, kananke, a duna ni ko ay koy. An ga ɲi himbe ga ngaba. Aywa, an na gamundi, aywa, jarabinte, a na lahiyanten pasidaxu. Maxa ya, i ke ŋure mani, maxa yanqante, a na kamuranken pasidaxu. Aywa, samunte, a na tuwanan pasidaxu. Miskine, a na korinten pasidaxu. Hallanke, a na kananken pasidaxu. Watunte, a na sahanten pasidaxu. Bon, ku xawo nexe ku xay. Daiman. Kamuranken ŋo nexe wurranken ŋa, tuwanan ŋo nexe samunten ŋa, kungumen ŋo nexe korinten ŋa, sahanten ŋo nexe watunten ŋa. O hinŋo ke moxo di. Nan nexo a men komen ŋa, a haramte ɲeni. Na men komen pasidawo, a haramte ɲeni. Ke biraŋa be suwo ke moxo di. Ma Alla ganda himbe kisindi. Alla faren saban ko na Abu Darda, Abu Darda radiyallahu anhu. A ti ra mo Alla faren sallallahu alaihi wasallam, bone mo tuwananda, a ga himbe kisana li samuntonŋa. Bone mo samunten ga da, nan bugu tuwanun bangi. Bone wo hankamanda, nan bugu jamanen noxon serun bangi. Bone mo jamanen serun ga da, nan bugu hankaman bangi. Bonen ŋo sembenten da, awa lahunten da. Bonen ŋo lahunten xa da, a na bugu sembenten bange. Ke biren ŋa ti, "Ba'dukum li ba'din fitna." Axa yugo jarabinten ŋo ti be. An ga na ke mugu, an ga nde hallanke, maxa kananke hasidaxu. An ga nde an ŋo kammu ɲari, maxa nexu wordanke. Ken da kata ɲaana, laxiya ŋu ɲaana moxo siri, moxo siri. Komo Alla maxa i wo kundu, sere su xonnaxun ti di, sere su monen ti di, sere su hasidaxun ti di, sere su. I sondomu laxiyanten ni, ken sabura i hati laxiyanten ni. A komo Alla maxa. Bismillahi, atasbiruna. Aywa, a ti ke yani de. Adamaren yalli, a wo sabarini wa? A wureni ya, a ro yamari, a wureni xa sabari. A sabarina de. Ke yani an boxon ŋa di, an sabarina de. Alla wo tini ma sere xoni, ma nexu sere, nxa sere ma ɲiŋa. Ke bire an sabarina de. An ga na sabari, an na nahan kita duna di, an na kita laxara. Bismillahi, wa kana rabbuka, ya Rasulullah, an kaman ɲa. A ɲa doxurandani de, a wo sabaranantu de. Ke bire ŋa n sabari laxen di, an ta noxondi, Alla wa tu de. Ke bire ŋa sabari, wa ma sabruka illa lillah. Alla faren sabariye moxo, nan sabari Alla jatin sabuda. An ɲonki liga i xoni ho maxa, ke ɲa toxoni sabariye. Himbe ga ɲaŋa, himbe ga kanda, a jonŋa maxa, an nan tanbon tuga, a senŋa nda, an nan kata ɲaana. Ŋa na toxono Alla jatin sabuda, ɲa toxoni sabariye. Wala, komen nan xawa, an ga na simme ke, awa xiden bakka ŋa, awa ɲonkira lexen bakka ŋa. Nanti Alla ti i yaxe wo hinu ŋa, i wo yingini hinu ŋa. An ga na ke su baane, ke bire masiban xoro moxo wo moxo, an ta siri an na masiban kitira koy taga honu ŋa. Parce que Alla ti i yaxe woy, i wo yingine. Ke bire ŋa kitira koy, Alla a ɲi me moxontu de, ŋa wo boxo wa ŋa tu, a ma ɲa an palle. Ke bire ŋo yurubaye munduna maxa, ŋo kisiye munduna maxa, ŋo tangaye munduna maxa. Ke bire ŋa sere be nda sabare kita i du sondomen di, an na Alla tiga de. An ga nda ken tana kita, sage katan kama ŋa, an na nimisi, an na tuubi. A xoto moxo wo moxo, an ga na simme ke baane, wa kana rabbuka basiran. A ɲi sehen noxondi na jonkoyo su yi. Nxa kiɲe ho ɲugoyi, wa kana rabbuka, a ra ken jonkoyi kata Alla faren ŋa na ken muxatibu. Ke bire ken ni an ta sorono himbe halle, ken ni ken ɲi nan toxo simmene ke. Alla ti, a ma ɲi halle. I wa kalama i ya ga wa. Dangana simbe kinga bane. An na koyi ay me. La manja wala malja illa ilayh. An ga na koyi ay me, a be ga ra kiɲanga. A wa girindi. A wa girindi. Bismillah. A ti yemmun ti, kun ga nta kanna liqa'ana, o gemmalle maxun ŋa. Ti ma laxara kota, i nta kanna ke, na sabu ɲa mani, i maxa nta ɲaana. Kahirunu ɲa digamini, i ti mani, lawla unzila al malaika, mani sabura i ga ma malikanu ɲanqandi o kamma. Yani malikanu na ɲa haren ŋa kato ya, mani kin ga nta ɲaana. Aw nara rabbana, me di mani sabura, o ga nta o kama ɲime walli, o kamanun payki, Muhammadu kamanta walli, a ga ti himbe no kamanga. Manno ga nta walli, anti Muhammadu ni haren ŋa. Subhanallah. قد استكبروا Alla ti a, nga ku xori du maxa de. في أنفسهم. I xori du maxa de. وعتوا I dagaran xara. عتوا. Dagaran xare be, كبيرا. A xoren ni de. Ma malikanu ɲalli a koni an kunda ti tonŋu ɲeni. Man kunna Alla wari na ga toxo duna di, Alla nti Muhammadu Lamin ni ke fare ɲi. Ni jankunnan xora ga du maxa de, a wa ga du maxa laxe de. Bismillah, Alla ti kotan be, i kun ga wo malikan ŋalli. A ken koni ɲaxaliyen nta kahiri dangani, yawma idin malikan ŋari kotan ŋa de, malikan ŋari kota kahiri maxa. A kahirin xeydin nta ken di de. Ken kotan ŋa kafirinun ŋo tini. Ke biren ŋa, aywa, o tangay mundunu, mahjuran, ken tanganten ga ni. Mamu. محجورا. Ken tanganten ga ni. O tangay mundunu Alla, ken tanganten ga ni. Ken kota ŋa, an ŋo tini Alla lo an da naxa. Kahirin malika wari kota, ken mini kahirin xeeri de. Ken kida. Kahirin malika wari kota, an da halakini waxati be. Ma ɲonkin bakken ŋa na jupe waxati ke be. Aha, ke bira kahirin malika wala xentalay de. I maxa kella muruni toxo kundu de. وقدمنا. A ti, o kun tungan na xerexerendi, إلى ما katta hoya, عملوا kafirinun ga ra ken golli, من عمل. Gilli golli nonen su, sadaxande, xeeri ɲaŋe, xati sonne, muki basuye, tabbinta demaye, ba i ɲi kwa konni ti kun ŋo ke ɲaana. وجعلناه, o na su baraje ɲa xobe ŋa, o na ɲa xobi sanqinte, xobi sanqinte, an da har bani sorno, daru o ti, aw ɲaana xobi merede. يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه غشيا. Ke ga na kun moxo tane. Ani hoho su an ga wa walla an da na hasorno. Alla o Qur'ana ni aw kahirin golli sirin ɲaana ken ɲi laxara. An ga walla ɲaxe ŋa خيالا وعيانا. A wono ga xoya gantano. Kahira o hubre. أصحاب الجنة. Har kumun daban, sunu mun daban. Daru me Aisha ti, i ke masiban noxondi. I xoni saxunten ŋa Alla worni Qur'an di. Nga i ke ma simma nanti ayan kono yanqana i ke menne di o, i ke maxa ayan nan xori ke da. Ko ko bananti Alla yimelli a la ke ti toguɲeni. Azim. Sorona bana. Sorona bana. Sundu mugan. Ke ti i ke xoni, amma hari simmeni ke noxon ni ti ayan xoni worni ke xibaren ni. I ke maxa, i ke nta ken baga hari bane. I ke loxo ken da. Ko ko bananti malikanu nalli Alla yimelli ti toguɲeni. I soxane serle muɲe de. I suya walla faren. Suru kunta ba, son kunta ba. Alla da kuma an kuto. Ti jayin xori du maxa de. Kendi haqqire nga o a soro ma an kuto no ja, ja maxa yanqanten ni de. Kebe Alla diga munta me girindi. Alla ti o maxa yanqa yemmun xanu. A ti o dundaro yo kun xonni. Wala Aishatu ken maxa ɲeti ti Alla xanuyen ŋa. I da ku xana begu ti Alla xonnaxun ŋa. Kari muminun jukun ŋa. I nta fasamuntaxu walla i guda mutlaqan. I yaxente i duyi har honne. Xa ma Alla kome buru, kahirinu di kana, a do fasiqinu, ay, kun koni yaxe ni duwa i ta. Kiya sawuni Alla komu, Alla wolinu, i da xotondi, i battanu maxa, i xarlemu maxa, mani, tan na maxan du wari, na maxan du wari, na maxan du wari. Kome ga ri du wari bane, a kama ŋutunay. Kome ga ri du wari bane, an kama ŋutunay. Na maxan du wari. Tarkul ananiya. Anna. Sembene ko aya no. Kun diga mun kabo ko yi, a su kaŋe hunce. A su. Kome ga ri du wari bane an faji bon. Bismillah. أصحاب الجنة. A ti arjanna dunkonun ga. يومئذ. Awa malikanun ga ri kotanga. خير. A ti, aywa, ken kotan ni khairi ya kundangani. مستقرا. Arjanna ni khairi nga, arjanna awa yani sabatiranga. Walma kunnan pasu sabati dingirai dina kahirinun ŋa. Dunadi. أحسن. Kahirinu. مقيلا. Nga wo moxo be dunadi, laxara arjanna dunkonun nan pasa i duna manga, وأحسن مقيلا, arjanna dunkonun kincigan xenxe dingira, a yan pasu kahirinun xallenga dunadi. Amma laxara xonun ta ken konni mewo, laxara xonu fasanguntaxun ti danu. Inda fasanguntaxu sukta dunadi yere, Alla kumu arjanna ɲan pasayi. ويوم بسم الله. ويوم تشقق السماء كينا. A do kota ɲeni. تشقق السماء. Kammun ga boge bogene. بالغمام. Iya, na ke hamundi a wa ti tabullenga. Yani kammun su hana hillandi kata ɲerundinga. A bogene ti tabulle kullenga. ونزل الملائكة. I na malikanu ɲanka yankandi, a yankandinde ya keni laxara kotanga, ke kotanga. I wo malikanu walli ke kotanga hana. Bismillah, a ti ke kotanga, a wa ti maranden ŋo ke kotanga, alhaqqu, ke ŋa ni tonŋu maranden ŋa, ana arrahmanu ya da, a bane. Mala dunadi, marande majazan, a wo Alla da, a wo taga honu da. N kara, n te, n debe, n seti ho, n karampo, a wa n kitabe, n ŋalaha, n gore, majazan. Alla gara kota, ay, ke ŋo bakanu. Bismillah, وكان, a ti ke kota ɲa kota yi. A xote xotenni, a wa kahirin kamma de. Nxa nta xoto muminan kamma de. A wo newonu muminan kamma. Dina fardan salli bane be muminan ga wa sallini dunadi. A wo xotono kahirin kamma, a yugonu maga kiɲe tankarage wunu siniya kota bane. Laxara kotan kunde. An ga na xotoyen ko, an na newuyen xa na koni. Seren maxa, a wa simma nan gi, a wa nan gi ken kutu nanti ja newu moxo ntayi, ay newu moxo ŋayi de. Laxara kotandi xotoye, himbe go ŋena tankarage wujunu sine honu hakendi de. Alla far sallallahu alaihi wasallam, a ta won newunu. يهون عليهم حتى يكون أخف من صلاة مكتوبة. A wo newunu mumina kamma, maga newu dina fardan salle bane be an ga wa salli di dunadi. Kebira a saharini mani muminaxu, muminaxu. O ga me kane moxo be, Alla komo gan kaxundi, o laxara kotan na newu me ke moxo di. Bismillah. ويوم. A ti ya Rasulullah, an ke na kotan simma. يعض الظالم. Illa kapana ke ga kiɲindini. على يديه. I kittun billi kamma. يقول. Yani nimisu ɲani ke a hagara maxa kuto ɲa koni. Na hom maxa kuton ko na toxon toxon. Bas rengena nimsana mani ɲana. An nan kitten firi firi na kini. Wa hay gara gollen ko. A na toxon toxono. Aramu xannen di ke wo gemme, kini aramu xannen suro moxo sire ɲugoy. Na gollen ko, na toxon toxono. An na ke gollen ɲana, mani sabuda, an ga na nimisi. Ke kota, hilla kapana, a wo nimisini magari kitten kini. Bismillah. Yaqulu, a wo tini du danŋa ni, ya n kira nata, ittakhadhtu sabila, n ga ɲi min jamaxu kille tigini, kappa Mahu Laminiya. Ya n ke bonenŋo, n da nata, n ga n paxana hulaniya, a wa na ɲi min ɲaŋeya. Jaja hulani ri n ke samundi, bakka Qur'ana hinkonnen ŋa, kon palle, ja'ani, a wa hinkonnen ga ri ŋa. Allah ti naam, a ti kani de. A ti shaytane ma giri, yagundindane, adamarenmen danŋa ni, a na yagundi waxati su, an da lo masibandi, an ga nda ro bane, holo holo, a na yagundi. An da lo masibandi, an ga nda ro nan kiyan xanninga bane, a na yagundi, a na bugangu de. A golle ni ke yi. Haqile siren so ketu. Amma golli goy ɲa hina, haqile sire de. Allah komo sire. Manga nimisi. An ga na ɲa bane, an ga nimisi. Kebira gilli ke, maxa golli bure ɲa jangana nimisi. Kiyo bakka serenga. An ga nta golli bure laxe walla, Allah garu ken taxa ɲana nga xadi. No sondome ke, an ga na golli bure ɲa, tombi bane wornay, tombi binne. An ga na tubi, aw bakkay. Nga an ga na golli bure ɲa, an ta tubini, an ta golli bure ɲa, an ta tubini, Allah garu a sogina tombi, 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 nga Allah garu a sohinana. Bo Qur'ano ke su moxon kono da. Ke ya sabune. An ga na golli bure ɲa, a yimpanaŋu, an ŋo kanna, an ŋo jotini, an ŋo nimisini. Nga an ga nta raxe walla, Allah garu ken ta ɲaana ŋa. Sago ye hede, sondomen kona bona. Kona bona. Kini Iblisa golle ŋa. Qur'ana ri waxati, ho ho ga wuɲana, a su me ɲa, a da su moxon kono da. Ko ayanu yanqa sabu. Ni ga wuni Allah xonne ke, a na yigande ɲi wa dabari. Ubay ibn Abi Mu'ayt. Kahirin ɲa ni Makka soro xore ɲi wani. A da jaman xiri, a da Allah faren ɲi mexira yigara ke. Bira ke be yigande ngari, Allah faren ti n ke xoni nta ɲigande ɲigana, manga seedaxu, nanti tungu bati tunkanta Allah halle, nanti n ke ni a harenga. A da yigande ɲiga, Allah, awa, a seedaxu, ti Allah banenaxunga, a ro Muhammad Lamin faraxunga. Allah faren da yigande ɲiga. A me ɲange ŋono, Ubay ibn Khalaf, i da masala mun ka dangani. A ri, a ti Aqabatu. A ti an ga hakarun bono wa? A ti ayi. A ti komi sererin kamma, a ma dugu ɲigande ɲigana minna i sago ndigamen ko. A ti hadamaren maxon do horaxun sagamu. Allin kara nan bugu na toxa min ɲigande ɲiga, ke birenga himbe ga lada, nda koni, a ri ɲigande ɲiga. Min jambure ke ta da Ubayyo, a ti ma dunge ke. O n bugu sellanga dome, o nda wari. An na laga ɲi do hay. I bugu sellanga, i ga da Allah faren ŋari, an na gamundi Uqbatu, a ri ra ken paga laga ɲiga na jogo Allah faren ŋa. Nga Allah ma dunge tay de. Allah ra laga ɲin sagandi kata yimme ya ga laxen ŋa. Allah ga ɲi tuhante. A diga sapa yimme ya ga laxen ŋa, ma wa ya laxen bini ko yimbe. Yani, a yiri tegi. Allah faren sada, a ti Uqbatu, n ke ra ŋa nda me ɲi Makka kanpallen ŋa ko tasu gajaŋen xanne ma, ŋa ɲin kolan kutunu bakan xanne ŋa. Hin toxo ke moxo di, sine bane, sino hilli, sino siki. Aywa, kata wucce be Allah ga ra lakuto. Badri kota ŋa, o ti Makka kanan ken suɲino, an da bugu sere bana soro hilliya. I da Uqbatu riga manna gura gondi. Allah faren da Aliyu yamari, lahidu ke sabura, tana yonkolan kutu. Ubayyu be ga ɲa sabu ya na bugundi xa, Uhudi kota, parce que a ke Ubayyu riga mana buru ɲa di. I da maxa ŋa sa. I ga ri moxon soron ne, n diga Madina, ti wori tambon tuga Allah faren di, woni gana ti Uhudi kota. Gajaŋe ŋa nda joppene kanan koŋo bakana me xiri. Ubayyu a bugu a ti kena Allah fare ɲa mburni katti ke. A do Allah fare nda me kita birandi, Allah fare nda suha. A serun gemay. I ga gemay, i da riga na ro kahirun jamandi. A ri Makka, an na gamu ninga a kara, jogi kema to ŋa da kara. Ke bale Badri himmenu ga ri, i ri ga halle, a ga sabati nanti Alla faaren ti na himbenu kari, a ken ta tawadi. Wa ke bire an ga na ke aya hay. Aya ɲa nxa ke sabu wadi de, nxa kite ke wollo gene. Min jamburu hilli wo, min jamburu hilli. A ka huma me, Alla ri faaren xonna wuɲa kamma. Laxara kota, ma bani ngati, maxa su gati, harin ke gani rono Alla ri faaren min ɲamaxundi. Nxa ɲana xa moxo. A ɲa bone ŋi maxa. Hari nga may hulani ɲana minɲaŋi. Ne silli ku xallendi. An ta xere ne ku bane de. Ke bira sere wo sere a ga kahu Alla kutayen kamma, nan a kara kamma. Laxara kota, a ga su kahunte ŋutini, hari o ga ɲirno Alla di fare mi ɲamaxundi. Nxa ɲa bone ŋa de. Kinati hari nga may hulani ɲana minɲaŋi. Kinati hari nga may hulani ɲana minɲaŋi. Nxa muni sor. Ya sor Allah fare, Allah sallam. A ti o adamare men ŋundini laxara kota ala dini khalilihi, falyanzur ahadukum man yukhalil. Ti laxara kota i na sere ŋundini an minɲaŋi. Ken diga kille ɲa kamma. Ti ken sabura. Aywa, a hay an go sere be ɲana minɲaŋi ŋa de. An minɲaŋen tu. Tirallen sire, sere sire. Minɲaŋi sire ga wa maxa sere sire. Tirallen bure, sere bure. Minɲaŋ bure ga wa maxa sere bure. عن المرء لا تسأل، فاسأل خليله. وإن كان ذا خير فصاحبه تهتدي، وإن كان ذا شر فجانبه ترشد. Adamarenme, muken ga na ri, maxa tirinde ɲa. Ay. An da bugu sellaŋa. A ro sere be ga nda ri. Am jengeni ke. Sere li yanqaŋa. Maxa tirindi, a toxono. An da bugu sellaŋa. A ro sere be nda kiɲaŋa. Xo ma ŋi ma ndibin. Kebe amu ken kimme. A ro sere sere ga nda ri. A kebe amu ke sere ni de. A ro sere bure ga nda ri, an moxo ta muki ke de. Parce que duna foto en laxare. Gidi sere wundini i miɲangen dinen kamma. Donc gili duna yire, a ni ke moxo ya di. Sere nga ni debendi, a we jikun toxo kampalle. Sere sere ga nda yi, wala sere bure ga nda yi, hakirante. An ta kusna li na suroyen ɲa, we na mbonen ɲa. Juku nga ndugu kampalle nga bito siki. Mukaxun timme. A ga ma bugu su, a worono na mundu. A soro ngoni ti jukkunta mukke. A na dibilan waxati. A ga na ya moxo be ken paxati de, a ro kiɲali. A ɲi gara, a ɲi kuma du kampalle. A ga ma bugu waxati be. A ro na mundu na wari. Ya jukku ke moxo di. Qur'ana wo honsu, honsu, honsu. Na timani. قد أضلني عن الذكر بعد إذ هداني. قد أضلني عن الذكر بعد إذ هداني. Min jange Ubayyi, a ri n tunundi bakka Alla hin konne ŋa. Alla hin konne ni mani? Alla fare, Qur'ana. Alla hin konne ni mani? La ilaha illallah, al istighfaru, ma salli, subhanallah hin konne. Ke biren ŋa, sere wo sere ga ɲaana sabu ya, nan bugu do Alla hin konnen batte. A tu ken kamani an ken Ubayyu ɲi, an Ubayyu ibn Khalfa ɲi. An da ŋuɲa, an ŋo Alla hin konni, an ŋo sallini, an ŋo sumunu, an ŋo jakkana, an ŋo hijinu. Kota baane kinciga kiyen taran kote, seytaane ni wona ran kindi nan bugu ken kamma. Ay mina hayde. A hay tan pakaren, an na kamun pay, an na wurran pay. An bugu mani, an da mani wara. An bugu hilla kape ɲa di. An da bode bate ɲa wara, an ɲi me do Alla naxa. Ay moxo sirre. Man bugu Alla komo surun xanuye ɲa di. Astaghfirullah konnen do maxa sallin do la ilaha illallah konne man bugu ke ɲa di. Na Alla komo suru, Alla walinu ni xanu ni daro, i nda ŋara himbe na ɲa, Alla duŋe ŋa wadi, i nda pata himbe na toxono, Alla yamare ŋa wadi, an bugu ke ɲa di wa, man bugu hilla kape ɲa di. Na sere batu kamane, an ɲi ke ɲa di wa. A hay de. Uqbatu wa tini laxara. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ هداني. Min ɲaŋi Uqba. A ri n tunundi baka Alla n pindi. Alla ɲi ga ri n kanda. Soro sire, an ga ɲa sabu yi na Alla ko mun bugundi baka Alla hin konnen di. An ke himbe ga bugu laxara kota, a xaw ke digame men konni. A hulani rin samundu koy, hari nga me a ɲaana miɲani. Qur'ana, a ma hoto, ma ga ma yaxe koda. O ga na diga ro hadisi ke na hay, hay ndi gabi, hay ndi gabi, an ta ɲimene yimme. Ay wo hay. Allah fara sallallahu alaihi wasallam. Hammi be ga wadi taga honno ya islamiya. A wo soron xilli kata silamaxun ŋa moxon danbe su di. Ti lahalan ŋa, ti digamen ŋa, ti jukkun ŋa. Ke hay su. Ndiya kahirin xirinden ɲimi, haren kiɲay talli. A ga diganta yigana manganda sede ti la ilaha illallah, a do Muhammadu Rasulullah. Nta ɲigani yigana manganda kiɲa. Kahirin sede ti la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. A ra yigande yiga. Usama ga ra yuwon kari, a ɲa halle ti a ga ra shahadan koni. A ga ti Allah fare a ra koni ka hankanne ya sabuda. Allah faren ta da yalli an ke nda sondomen bo a ga ra ko himbe sabuda wa. Aya nga konni an noxondi ti, كذلك كنتم, an ku ɲi kundini, a ga ɲa islami nga digan bani ya na ɲa Ibrahim, la ilaha illallah. Usama ra ken ko a ga ra himbe wari. A da ga ra famu moxo be. A jiragi ki gaye mu ken koni halanta ka wana ɲa. An ga bari sere lawtini. Comme ay me ga ra koni moxo be, nda ko mani ɲigane ɲa yiga. Parce que ay me ti nta konni manga ni ɲigane ɲiga. Nga a ra ken konne be ɲa, an ke ɲi me ti a ga ma ko an ta yigana. A ga ra ko an ɲige. Bon, ke biren ŋa, Allah ɲi ga ra jaate a ra nke konne nanti a ro silama. Sariya nda jaate a ra nke konne be Allah faren ga ti nta an ɲigane ɲigana manga nda ko a ra nke konne se. Silamaxun sariya ndi a ɲa silama. Lawa muna nanti himbe ga ni qaida ŋa, sere ŋa ti la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah bane. Digame tana nta sere tana maxa nanti a wo kundu, a bugu kundu, a ro kundu, a bugu kundu. Kuro labonu ŋuro ke batte ke ra ko, i ti o ra kari, a ra ɲa labon kanne ya sabuda. Mais yere ga, an ŋo tini mani. Silamaxun fare ɲimme, silamaxun a kamane ɲimme, hinga kini sere be, ke ɲanti an ga ma ko nta ɲigande ɲigana. O ra wa konni nan tara ko yigande ke yiga ya sawra. O ro ken konni. I ra killa ken soxo. Taga koni bane a jaate silamiya. Ke bire o ra jaragin su xenindi koyi, minjambure be ga ɲa sabu ŋa na bugundi. O ra jaragin xenindi koyi, a yimme be ga ri minjamburen batu. A ɲaxante laxara ma wa wunu, يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا، يعني أبيا. Parce que Ubay gilli loxonta, a maxa yanqanta, Alla na toxon konni i kitabe kallamunte ke di, ma ganta بالضمير والضمائر. A ma jaragi abada, nan ta ga ra konne be ɲa, a ma ɲa xalasi yeyi, a ra ko yigande ŋa ɲa sabuda, xoma yimme ga ra himbi ki mi ɲangenda, la, a ma ke ŋu, a ma jaragi ti ke ŋa. Tubda silamaxun ne siɲeni, qaida ɲeni, silamaxu himbe go tini, an ne sinun noxondi. Ina sirenga na shahada ɲa bi لا إله إلا الله محمد رسول الله. O ke birenga, digamen ta ga sire tana maxa xari. Nanti ken kam a ra ko ke ya sabuda. La. Killa ken taxi. A ga na koni bane, ken na kone. Keta o na hayna keta. Yalli a worni digame ke golle ɲa wa mantar na ɲa. O re kiɲa dugu keta. Ken palle a ga salli, a ga sumu, a jakka, a hiji, a ɲeme. A ga nda bara sallini, a kite ŋono. Nda kari ndi ŋa ndey, walma kahiraxu ŋa ndey. An da bara sumunu, nda kari ndi ŋa ndey, ma kahiraxu ŋa ndey. Tuŋu ŋeni nta ɲana, walma tuŋu he. Jakka ŋo ke moxo di, a so ke moxo di. A koni halle, o taxun nan golle ɲa hay keta. لا إله إلا الله محمد رسول الله. A yani silamaxun ba hille minga. A koni halle sere maxa. An ta kamana kahiraxu golle ɲa. Nanti ken ni kahiringa, ken bidi silamaxun a digan xasunga de. An ta digan xasunga. Ken maɲi silamaxun di. بسم الله. وقال الرسول. Allah je, a de Iblisa na kunda, on armare min koni waxati su a na ɲa wundina, a bakka ŋuri a de. A bakka ŋuri a waxati su. A ti fare Muhammadu ti, يا رب، ya n kama. إن قومي، Nge seru ke ŋa ni Qurayshinu ŋa. اتخذوا القرآن، هذا القرآن، i da ke Qur'ana tigiti, مهجورا، na ɲa toxo hoyde. Allah faren diga, Allah, Qur'ana, ki kitabi xore, ki nema xore. Nxa nge seru ma hayi, i ma nema ke kufa de, i baray de, i baray de. بسم الله. كذلك. I ma toŋondi tay. جعلنا عدوا. Allah ti ke moxo yani, جعلنا, o ku sunga ɲaŋundi xonneya. لكل نبي. Annabi ɲimme su dangani, المجرمين, gilli junubu yemunga, Allah fare, kebira an butte mura, wa kima jopanga de. Ke moxo, ke ɲa be su kamantenga. Ay me serungo balla, ay me nambara kitabenga. Kebira Allah fare an butte mura. An wo sabarni, komi an kutunga sabari moxo be. وكفى, a wase, ya Rasulullah, tan kamanga, هاديا, kandandanay an dangani, a wase, demandanay an da. Kebira Allah ko, Allah wan demanan konnunga, a wan kandana, kenga se. Haran surunga madugi, ndar bani ɲana, kin Allah sunna xasiɲi. Allah ko musire, ay me dun konu ɲam bonon tay dina sillan sirunga, kin Allah sunna xasiɲi. An butte mura. وقال الذين. Ken ayan ta tongono sere kamma. Sere be gara Qur'ana durusi, ken palle a kamanen mungay. Har ginday laxara i ga wa jaragini. Wa jaragini. Hono ki aya wutunu na wara ken kamanen kamma. Ti sere be ganda Qur'ana durusi an ganda mungay. Ke bidanga ti ken ke aya wurunu ken kamma. الذين اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Ay, ke yanka kahirin billahi ni ɲedi. Ke ga koni himbe nda yimme, kuma saxu Qur'ana yi janko i na xara, janko i na durusi. Xa sere be ga nda Qur'ana dusa, halle an mungay, laxare wa an jiragini. Awa Allah faaren di kam sallallahu alaihi wasallam. Sere be ga nda Qur'ana xara, na gappen jongi konpen di, an ta toxo a hayini nan kati katay, an ta toxo arxaŋu na ɲaxen busadi, laxara kota gappe ke jonginte ŋorna kamanga. Awa tinin kama, an dange kome, اتخذني مهجورا اقض بيني وبينه. A ri n jonginten toxo kundunŋa ko Allah, ke biren ŋa kiitinda naxa. Kiita an do Qur'ana naxa. An ta luguna ŋa de. A xara kiite ɲimmen ko. A ri n jonginten toxo kundunŋa. Ha, ke biren ŋa. O su konpen pakka ɲa wa Qur'ana ŋa. A gabe. Lenki lenki téléphone be ga n jubane Qur'ana wa di. A xaranxanne ŋa di, a sahante ŋa di, a tafsiri ŋa di. Bira golle ɲan de. An ŋo koy ɲana, an ŋo xaso ɲana, haranda baka merna hay. A golinte ŋo na a ro ga an na jongino kundunŋa. Allah faaren di Qur'ana worni laxara kota, an da ken Qur'ana yimme yani de, a jonginten worni an xannen ŋa. A na an xiri kiiten ŋa. Allah an da ke kome. A ri n saw nan tani toxono, ke bira kiitinda naxa. No Qur'ana ga maxa, toxa ŋuɲini, toxo kati kati nay, an na hay. A ga nda loxo moxo wo moxo. Aywa, hijibu hilli. An ga ma kata kinŋa hijibi. Hari kota sumune sumune. An ŋo bakka ke xon noxondi. An da gabo moxo wo moxo. An da gabo moxo wo moxo. Karago ga maxa, tumbu ga maxa, an ŋo hijibu hilli ya xarana, honne honne xara suri. Ma an da ke xaso xalle ɲa ke, an da ke xaso xalle ɲa ke, an da xaso xalle ɲa ke. Musala dari de. Mani ti, ibu nga baka maxa. بسم الله. وقال الذين وقال الذين, a ti yemmun ti, كفروا kun ŋa kafiraxu. لولا نزل القرآن Manni i ga ma Qur'ana yanqandi. عليه Muhammadu kamma, جملة na ɲa kahumaye, kahumaye bani, comme Tawrata, comme Injilo, comme Zabur, na ri ti dome. Nga ke xalle ke, na ri ti honne, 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 honne. A simmini na ko a, an da simi himbe a ken konni. Allah kitabu benu ga dangi nan xaso kun suru dome ya. نثبت به فؤادك. Allah ti, o wa an sondomen sabatindini. به Ke Qur'ana, كذلك, ke yanqa moxo ya di. O ra kinanŋa ke moxo ya di, honne, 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 honne. Ko sabura an sondomen na sabati tay, a na sembe tay. Bismillah, o da an xalle ke, o da aywa. ورتلناه O ra mera batindi, ترتيلا. Awa mera batindi ya. O ri tay honne, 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 honne. Ke an niw. Ibidanga ke a na hillo gono moxo siri, ke a famu yenŋun newnu, ke a tange yenŋun newnu. Aha. A ken podo sire honta bana de. Honu ŋa ndara kane moxo wo moxo, a xalle ɲan pasa suyi. Xasanŋuntaxu manango noxo wo noxo, an ga ɲini a xalle ŋo keneno. Aha, kebira ku sikki, ke Qur'an do kutun naxa. تثبيت الفؤاد، الترتيل، والتنزيل. Honne, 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 honne. ولا يأتونك. A sikkandi, ya Rasulullah, i nta ri ra ŋa, بمثل ti digamme ya, إلا جئناك ma o ga ra ŋa, بالحق ti hoy ken ga n tonŋundi xalle ke, a da ga n soronta, awa wure dini xalle ke ya. O nda suruti, i na su boti buru domi. O lahini mundunde ŋa kendi. O yi toxono, i nda himbe kanda, a jabu be ga wono, a ga n suronti xalle ŋa, a ga n tonŋundi xalle ŋa, o do ke ŋorni. Kebida ke ŋene sabu, i na kanu, i batan digamun konni ŋa. I mi ya ko ni diga mundi, Muhammadu kamanŋo walli de, a xando wari, a wa ko nada. Aha. O nda ke koni, a kamanŋa muku de, a xanda mu, a wa ko nada. I me ken koni diga mundi. Manna kenya, a ga worni honne honne. Manna kenya, a ga ra jabunu be kini nan kaso, a do a ga ri gondunu be ko nan kaso. A su gallini ke may konni de. Kibira ken kana sabu yugo, a su maxari do me. Bismillah. الذين يحشرون. الذين, a ti yemmu benu. يحشرون. Ha? يحشرون. I ga wo kun ŋundini. على وجوههم. I ga wo terene, awa yaxallakun kamma. إلى جهنم. Katta jahannama yi. أولئك. Kun maxan guru buru. شر. Ku yan bonunta. مكانا. Awa dingirai. وأضل سبيلا. Kuna minna, wo jahannaba. Ku an samunta sabila, killeya, dini tananga, kuni kafirinu. Laxara kota, Alla yo wundini yaxallakun kamma. ولقد آتينا موسى. Qur'ana dan ke moxo kini kuyi xoore ni Alla faare ɲi matununda. Ke me ma kini Alla faare ɲi matunun tane. Qur'ana kini Alla faare ŋa 20 sine noxondi, walma 23 noxondi. Alla faare ɲi matunu yo Qur'ana durusidi. Kitabu kutu, sere su ma durusi hina maganta annabi ɲimme. Musa Tawrata, Musa yimme, Haruna, a ro Yusha'u, a ro Kalibu. Ku wa na durusi. Nabillahi Isa ra durusi, mais ke ɲi meni i duran xifare ya yi. A yumaton su. Na sabu ɲa a gabenni. Mais Qur'ana xa, Alla faaren sahabanu ɲimme di a durusanan gabe ɲi. Lenki lenki an ga na diga debe su ya, an na sere ɲi gono himbira durusi. Aw gilli Alla fasagontaxun wa lemina tuguna ni ŋa Qur'an durusini gilla wunga ma kiɲa sino 10. Kini kuyi xoore, kini kuyi xoore, kini kuyi xoore. A ra ɲi Alla da ke ko Alla faaren da. وجعلت من أمتك أقواما قلوبهم أناجيلهم. Da Alla faaren da an ku de, aw gilla an kuyen ŋa. Na honu wara an ɲumatunun di, i sondomen ɲen i gappen ŋa. A Qur'an gappe ay, a su yi noxondi. Na kin serun taga an ɲumatunun di. I ga wo noxo wo noxo, Qur'ana su yi noxondi, a su yi sondomen. Donc, Alla ti, Alla faaren da na kahirinu jaabi, o ra kinaŋa honne, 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 honne. Ke mu ɲaana sabu yi na a sabatindi sondomen di. Honne, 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 ke mu ɲaana sabu yi na a sabatindi sondomen di. Ke be nan tage ke mana kamma. Qur'ana xaraŋe ga na joppene xarle man joppa waxati. A ga na wutu wure danŋa. برب الناس، برب الفلق، الإخلاص، وهكذا. Sura de fuku digana. An ŋorine honne, honne, honne. Mani sabuda? Ko sabura a na sabati. To a mundana kurumban sondomen di. Ko sabura a na sabati. To Qur'ana kiniye honne honne, Alla ta sabu ɲugoni, a na sabati sondomun di. Ke biren ŋa, himbe go ɲaana sabu na sabatindi sondomun di. Ke biren ŋa, ken ni na wutu do sura depun ŋa. An ga na ho depine durusi lemine, a yaxe na ro kananken ŋa, a na xanina ken durusi. A na ken xa durusi, a yaxe na ro ken xa na hallanken ŋa, a na xani i na ken durusi. O ga nta lenki di, leminen su wo hijibu ku hille durusini, na ɲa nta haranta baka sera. Kono kene ma Tabarakay, kono kene ma Yasin, na ɲi i wa durusini di batte hari nta baka sera yi. Ke biren ŋa, ken palle, an ta gemme na Qur'ana xara ke moxo di. An ga nda Qur'ana xarana, an na wutunu Baqara rini. Yo, Qur'ana, awa, bira kebe a ga wara ngeri moxo manandi, ku sabura an ni wa. Ke bira moxo be ga wa newndini xa kenni na oto wure da ke. Ke bira ke yahe, ken sabuda. Ken palle, ken moxo halle an ga nda Qur'ana xarana, an na wutunu do kamu ɲerini. An ga ma ke ɲa wotini, tanda tanu ŋara do ayun kolanga, at-tankis. O ken ta gemme. بسم الله. ولقد آتينا موسى A ba di o ku tunka nda Musa ku الكتاب Tawreta kitabin ŋa. وجعلنا معه أخاه O da axi wo ɲa kapay, هارون ken ŋa ni Haruna yi. وزيرا. O da ken ɲa kapay mani ya demandaana yi. فقلنا O ti Musa danŋa ni, اذهبا a do Haruna, an kun billindi ga إلى katta serun ŋa. القوم الذين Awa yemmu benu kun ga garankutu, togo ayanu wa Qibtinu, Fir'auna ri seru. I di ga kati ya ti hare na ŋa i ri garankutu. فدمرناهم O da Qibtunun o ri, awa, o ri su halaki, تدميرا. Awa halaki, halakinne ya. وقوم نوح An na Nuhu serun pinko, لما bira kebe, كذبوا i ga الرسل garankutu Harun su ka manten ŋa, أغرقناهم o di xa toxondi jinni, فجعلناهم o ku di, آية o ku di ɲa taxasiye tagumanjeya, للناس awa taga hon danŋa ni. وأعتدنا عذابا O da yangan xa teteni, للظالمين ndanu ku danŋa ni, أليما. Kowanu, yani kahirinu ku. Ken yangan xa te toranten ni, minu ga bara Musa da, minu ga bara Nuhu da. An na Adi hinkoni, Hudiranko, an na Samudu hinko, Salihuranko, a do awa gede dunkonu ga, an na kun ga hinkoni, a do jaman gabu, kun wo kudo me naxa, كثيرا, a gaben ni de, Adi do ashabu rasi, kame, kame, po gabe kudo me naxa de, senda haqiqatu ma Allah. وكلا A ti halaki yemmun su ko manten ŋa, ضربنا الأمثال o mi halaki hina de, mana ɲi, o da talinun bangandi, له a su ko manten da. وكلا O na Allah koyan ŋa, na gwaren koyan ŋa, na tonŋunden do, aywa, kahiraxun koyan ŋa, na misalin kinan ŋa. Bismillah, وكلا, n ga i su ko manten ŋa, دمرنا bira kebe i ga bara, o di halaki, تدميرا. Aywa, halakinde ya. ولقد أتوا. A ba ti Makka kafirunu wa dangini, awa deben ŋa, deben be i ga ra kamma texenni, kamma texen soho buren ŋa, ken ni mani na gide ɲa kammen ŋa na riti kamma, ken ni minnan koy, Lutinko. An na gamundi, Makkanko ŋa dangini no ŋa, i killen ŋa ni kata Shamiya. أفلم يكونوا Yalli Makkanko ma ɲa wa, يرونها i ga ɲi ke ŋalli wa, i ɲa ŋalli de, a wara, كانوا a ti i ɲa, لا يرجون, i nta kanna, نشورا wundinde ya, ke ɲa sabu di ga nta tongondini, ja laxara kotan kanu mbala on burendi de. وإذا رأوك Bira ke be ya Rasulullah, ka Makkanko ŋa nda ŋari, إن i nta an ken tigini ho su ya, إلا هزءا ma ga nta ŋiɲen po. I nda ŋari ya ŋa na saxa ŋa bane, an ti nan di ɲoxo ɲoxa. Ya ŋa na saxa ŋa bane, an daron taxun ti maxa. I na kundu ɲi. أهذا الذي I na ti digamundi, n ke ti kani yugo ŋa wa. بعث الله Alla ga ra himbiye xi, رسولا na ɲa hare hakeda. I na nexa ŋa. إن I na كاد nexu hari naxun ŋa. Yugo ke ti n togo. ليضلنا Konne a ɲo ku yillana. عن Bako آلهتنا borinun ŋa. لولا أن Ke galli gampe, صبرنا o ga sabari, عليها o bori basen kamma, لسوف honne o ɲirni bagadi, i na kya konni mena, i nda ŋari bane, kya ti Alla hare ke, Alla ga hoy ko, honne o ɲirni o borinun toxono a digamen sabuda, nga o ga sabari amma ta hasoda, keni hoy. I na kya konni. Bismillahi, wa sawfa, Alla ti wajibi. يعلمون I worna tu tigi tigi. حين يرون العذاب. Bira ke be i ga wo yangan xate ɲaxaranŋalli. من أضل. I wa ri na tu yemme be ga n samunta killeya i kun. Walma Alla faren di batanu. I wa ri ni ken tu. أرأيت. Ya sawi. Nan ɲaxu Alla komun ŋa, ko buren ken paɲe. Kille ma kiɲa haru. Alla komun ni hayti darontaxu ɲaxen ŋa, kallankaxu ɲaxen ŋa, xorontaxu ɲaxen ŋa, kiɲa munda maxa. Kiɲa munda maxa. Keni kisentaxu ŋo jenga. O ke sabuni Alla fare sallallahu alaihi wasallam. Jaman ni hillo ay. Ko nu yaxe ɲe kunduwa. لا يتخذونه إلا هزوا. Ko nu yaxe ɲe kunduwa. Sere be Alla faren ŋa kundu. Ama buga maxa kundu. Donc ke biren ŋa ken kamani yaxen tay de. Ken yaxe wa Abdullahi renme ɲeni. A yatime ɲeni, a ma ni Aminata yi, ken yaxene kundun baane ya yi. Nga himbe ga ra warti darontaxun ŋa, a do Alla, a do kallankaxun ŋa, ke biren ŋa ken kamanen ŋa waliti faraxun ŋa, albiɲimaxun ŋa, Alla kumogankaxun ŋa, ke bira ken kamanŋu dugina da. Ya sabu sahabanu tini, si sere su ga ra Muhammadu wari Alla fare sallallahu alaihi wasallam tango kande de. Inda te hulan do hulan ga woni te ay. Ti kunda Abdullahi yatime le menye wari. Kuma wari. Parce que ani ku ɲaxala kundu ɲeyo. A ga ɲaxala moxo be, donc, كل إناء بما فيه ينضح. Yo ken su himbe ga wa noxono na, ana kiɲa wunu, ni kiɲa konni. Ani maxa kundu ɲe. Mais sahabanu ni sere be yaxe ŋa na saxe bane tango kande de. A ti hulani do hulani xa, wodi ay kuma wari de. Kunda Abdullahi yatime le menye wari. Ya bonen kempam, ar bonen tagmancingeni, an yaxe ŋa na saxu Alla xorun ŋa, i darontaxun ta walla maxa, i kallankaxun ta walla maxa, an ti walli moxo su di, ma ganta wure dagankaxu, walma ɲuroy, kinga wo sere sere ya, o bure wandi de. Alla ɲaga na bugandi. An yaxe ŋa xenu hoho ya, an kin maxa nan pasu kinga. An yaxe ŋa xenu Alla kome o kome ya, an kin maxa kinga kin gure. Juku bure. Ken wa kinni, Alla ga ra hoho ɲa kin kamanen da, an kin maxa ken do ken ta xaba. An kin maxa Alla ra futa ken jan xaba kinan kinni. Ke biren ŋa. Aw sondo buren kinni, aw jikku buren kinni. Ya samuna kankarin katu. Alla ko munda kankarin katu moxo siri, moxo siri, moxo siri. Maxa ŋari tan nan pasan tane. Bismillah. أرأيت. A den xibare. من اتخذ. Ngeti yemme be ga tigitindi i ɲonki lunŋu ŋa إلهه, na ɲi kamanin ŋa xa. Xarin xibare de, ken kaman xibare na kamo himbe ga li anda. Anda lunŋu ɲa an kaman ŋa. A lunŋunda a ro kamane gankaxu kunta bana de. Sere himbe ga lunŋanda anda kiɲa an kaman ŋa. Xarin xibare ken kaman na kamo. Yitte be ga liŋanda anda segu. Segu moxo be ga landa. Dambanŋe be ga liŋanda kaŋeni jaxawalleni anda a xaja xaja moxo be ga landa. Lambe be ga luŋanda, gide be ga luŋanda. Jinna be ga luŋanda, malika be ga luŋanda. Wali be ga luŋanda, hare be ga luŋanda, anda kiɲa an kama. Ken kama, ana xa moxo, a haqilen timante ni wa, ma haqilen timante. Bismillah. أفأنت. Kebe yan Alla fare, yalli an ke. تكون وكيلا. An ŋo ɲaana tangandanay, عليه. Ke kamanen kamma, la. Ke kamanen koni, a ri ɲon gillu ɲa batu. Ɲon gillu ŋaro Alla xallen da banan. Alla xalle komun ni kome, komo suru ŋo xanini, i wo darne. Komun ni kome, komen ta Alla gankaxu maqaman kita. Nga yanqa min na makanko. Ku ɲonkillu ŋa ni mani, xuluxutanu benu ga i maxanu. A si manda gidi, manda kaŋe ma. A liŋi da, i da dabari moxo be ga li da, i ri sagon toxon xirayi, waxati be ga li da, ken na bati waxati ŋa, wa hakaza. Ke biren ŋa, ken istifhamu hiɲe lil inkar. Ndi n sago ɲi n kama ŋa, a di n kama ndi kun ta bana. Donc, haqar loxo ke baɲeni. Bismillah. أم تحسب Yalli an ke na gigini ya wa, nanti hilla kapanu fo gaben ŋa, ti wo tonŋu muku na faamu wa? La. أو يعقلون. Mange na simma i wo an digame ke, wa haqirana? La. إن هم I ma ɲa, إلا كالأنعام, ma ga nta xo mi kara holle mu ɲa. بل Sugundo jawundo nanu. A wara, هم a di hilla kapanu ŋa, i yan samunta kille, dina sugundo jawun ŋa, basa kara holle mu. Ku ŋo xajene, i worni katina hana. I wo wurunu nan koro baki toran ŋa. Nga kuxa, i na hanni silamaxun ŋa, i wo gona muru ken ŋa. A do arjanna. I toranni kahiraxun ŋa, i wo kumana likata ken ŋa, a do yimbe. Bismillah. ألم تر Alam tara, yalli an ke ma hayindi ya wa, ربك katta an kaman gollun ŋa, كيف moxon be, مد الظل a ga bambandi sirahun ŋa, yani bira kebe a ga xirini fofo. Ni haqira loxaxun koy, a worinti Alla yi, Alla ni ye, a da bane naxu, a da gollu. Alla tuyini ti gollu koy. Ay, an ga nu joxoy woy, aw be sure, aw deben suy, aw tawuran suy. Ken paye ti haqiren ŋa. An ŋo Alla laniyen tunu, an ga tunkaxun tunu, an ga bane naxun tunu. Amma sirahu ŋari, sirahu. An kaman ŋo golle be ɲa sirahu nangi na haymani. Kayfa moxon be madda willa a ga ra sirahu ligana bamba bira kebe xuray ŋa nda kuti. Kata kiyen bila ga ko. Noqun su xuray nka a su sirahu. Matu kini kahi. A ta an kaman ŋa na xanunu. لجعله A ɲi ke sirahu ɲaana. ساكنا. A ɲi ke ɲaana duma hoy. A ma gilli kiye ma bakanu. ثم. A ma ken xanu yere de. A ra ken xanu minna arjanna. Arjanna misali be go dunari, ken ni ken paxati. La hajiri ŋa xurayin kuti. Kiyen ma bugu hina. Jibiren ta di, mullen ta di, biten ta di. Ken paxati yalli wurondo kiyen paxatin suya. Nga am wuccinne aw dangini. A ta ganda di, Alla ga ra xanu, a wo toxo ken moxo di, nga ma ken xanu. Kibira an ga wa munda an nan toxo ken moxo di daiman, arjanna mundu. Bismillah. ثم جعلنا الشمس, a ti ken palle o ku tunkanda kiyen ɲa, sirahun kamma, dalilan, dalliya, yani kiyen palle, siren ma sirahun tunu, ken palle kiyen ŋo baka. Kiɲana ŋa tu ja ja ni sirahu ɲa di. Aw gilli ken ni kaba koy de. Kiyen palle, o ma sirahu neman tunu. O kiyen ŋo baka. Bismillah. ثم. A ti kiyen bugu halle. قبضناه. Sirahu bambante ke. O ku tunkanna sirahu liga. قبضا. Awa ligandeya. إلينا. Ligandi moxonne. Komba ka sera. An ŋo taxunu kompen xenxenna ŋa. Kiyen ŋorni honne, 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 honne. Magari kiyan tembe ŋa, an na gusu, an na sute, an na sute, Alla ga ra worna ŋure magaran girindi. قبضناه قبضا يسيرا. A ro doxo he, a ro manxanŋe he, a do hanke he. An ke be go taxuna hay kiyen ŋo kamana ndi sirahu ŋa na riga honne, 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 an ta baga sira. Ke Alla rawo. Bismillah. وهو الذي A ke ɲa ni kamanin ŋa, جعل الليل a ra wuro ɲaŋu, لكم an kun dangani, لباسا na xaɲa na jahamuni libasan, na ɲa yitu yiramen ŋa, ko yiramen ŋa wa an xannen ŋa moxo be sutura. Ke bira wuron xa hay de. Wuron koni, o yi meti ken ni sirahu may. Xa biten ŋo ken. Sere, yiramen ŋa an suturni moxo be, wuron xa ro ken moy ɲaana, biten ɲa ni. Alla na ke dabari. Bismillah. والنوم A ke ɲaana xonxon ɲa, سباتا laxahiyan sabun ŋa. Watte ga nta ŋa, an ga tampi moxo wo moxo. An ga na xenxe baane, an ŋo laxahiya. An ga na gilli, an ŋo laxahiya. Alla na ke ɲa. An ga ɲa moxo wo moxo, watte xoni ga nta ŋa, an ga xenqe baane, an ŋa laxiya. Hay watunte, i na ti xona honne xenqene. A ma xenqe wuri de, o wa famunu, a ma laxiya. A wuri xona ra ho xenqe. Xonqon ni laxiyan sabuni, sere ga xenqe baane, a laxiya. Alla na kiɲa. A Alla suro da. Ko tasu a nan xenqendi. An ga xenqe baane, an pate laxiyante ŋo gilli, a wancan bugunte ŋo gilli. Bismillah. وجعل النهار A hay ga ra kiye ra ɲa نشورا. Sankiyen pakatin kay. Ille ŋa na kari kiyen bugu. Aywa, ke biren ŋa. فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. Ille ŋa kare bugu de. Wa na huɲa. An golli ŋa ke be di, an golli ra ŋa. Aha, ma taw de. Ma taw de. Ko ɲa mbalaxu. Alla ma ko de. Alla ti ra kiyen kinoyi, nusura, sankiye. An ga na bugu, na deben payi, jama ŋa na ti gidon, be sori xallen ŋa, be su, i to sankini. Ba ken ni nema xore, nema xore. A hay na wutu soxoba ŋa, na la wara wuron ŋa, na la wara kiyen ŋa, a su nema. A hay ga ra su moxon kanda. Alla ma fo toxo. Bismillah, وهو الذي, a ke ɲa ni kamanen ŋa, أرسل الرياح a ra hanku ŋa ra, نشرا, sanqi, sanqindanu ga ni, بين يدي i hinnen kaane, ken ni mani kamme. Kamme su kaane, hanki gabe a wono, kun na gollen dabarini ti Alla lamuriyen ŋa. الرياح, hanki gabe. Hanke, kamme su ga nda yi rini, hanki gabe ya wono, ke biren ŋa, kun ŋa gollen dabarini. Daro a ri ko. Tabulu kun da bada. Koni futu, koni kahuma me, koni ɲa jurumu jurumu ŋa. Ke biren ŋa an da gilli xa, kona ra wure. Ke biren ŋa ni ko hanku na xatiya. Bismillah. وجعل، فأنزلنا ماء Ke biren ŋa o yanqandi jiya, gelli tabullen ŋa. A ken ji, ay me hotana senundini. Ken wureni diga, ay me makiyen ta, ay me xoni senna xo, wa tahur. Ken himbe ga hotana senundini. Ken ni senna xo kampa ŋa. Ji kulle kulle, ji sahante, ji barkante, a na bugu tabullen di. Bismillah. Wo sabura, o na debe, o na ken ŋarindi, ti ken kammiya, ken debe ga ɲi ga kara, ti kawoyi ŋa. Ke biren ŋa, o na ji ke minindini, gilli taga honu ŋa, o ga ra taga honu be taga, a yugonu ni kara hollemun ŋa, honu ni serun ŋa, a damben ga benni, himbe go minni jin ŋa, Alla hinga bay, a ga benni de. Adamarenmen gabe, daban gabe, taga hontanan gabe. Ke biren ŋa, ke i mini ji ke, o na kinniya ke moxo ya di. Bismillah, Alla ti o ga ra ji ke illa illa, i do me naxandini, o sabura i na waji. فأبى أكثر الناس. Nxa serun po gabe mbara honsuya, إلا ma ganta كفورا. Hisirin ŋa law, o da yilla yilla i do me naxa ko sabura i na waji. An ga na hay. Debun ta bana, jamanun ta bana, ku xaxon ni ho mulle, ho mulle ni ho kunaye, o go xaxon di sisa kammen ŋorni, ku kammen ŋorni ti dibireɲe, honu kammen ŋorni mullen paxatiɲe. Ke su ni wajunde ɲe. O ku ke waxati hulani ranko xaxon di. Bon, ke biren ŋa an na ke hamundi kini kaba kodi. Aywa. Xaxo bane ɲimme xa noxondi. An na mugu, aywa, a ri jamanen dan doru. Ken kota, kiyen ŋa n kun maxa, tawye ŋa maxa, ma kiɲa xay. An na kaba ko. Yille kare kame kuma lo kuma, awa kuma kita hina. Xaxon paxati yo ga nda kiɲa hari lenki ga joxan paxati. Nan toxan tendi. Imi ya ga way ten tati bane kame on kona gujadi kiyen ŋa n kun maxa. Ke su ni wajunde ɲi. Ke su ni wajunde ɲi. Kankoro ɲimme xa, ne ga mundi, sini ɲugonun ŋa, kammen gabe nari, honu, a na ɲaxa naxandon ŋa, honu, sagon takitene kammen di moxo suri. Ke su ni on wajiya, ke su ni on wajiya. A su ni warjaxen taxandi moxo ɲi. I bira ŋa ti sine, a koninten ŋo nan xaso ti sine kammen ta gaba sine. Abdullah bin Mas'ud wa ken digame hillana. Sine kammen ta gaba sine. Bira kebe awa Alla komu, i nda kutayen gabondi, kutayu be ga koni Alla faren maxa ti ken ga na ɲa kammen ŋo korono. Ke biren ŋa a na loxondi. Be su ga nda ken golle dabari, ke biren ŋa sine jinda gaba sine, a na kammen liti, sappe jin noxondi, gunxorun noxondi, noxu be su yitte, walma su senxulle, walma sappe jin noxondi, soxorantano, debentano, daba marrantano, aw ke moxo di. Menu wo sabba jinta te lenki lenki. Ku ŋa konni, an ŋa korosini, kammen lawo kirana rini na ŋurini sabba jin noxondi. Lemba nta tolin sellanga. Sabbe ji kameri o, kamme mari o, a sumban. Ken ni taga hoy Alla maxa, ken ji, ken da baka o jinu. A jirinde ke. A ke ta o won heneti kebe ya. O ga nda kuta nan kiɲa ken banga. A ken konti sine jinta gaba siya. A ke ta o ga nda kuta nan kiɲa ken banga. A wari tini, noxu be in haga nta kinoya. A ti jimpiŋo ke moxo di, nxa serun po gabe mbara hon suyi, ma ganta hisirinŋa laxu. O kinni mani, kammen ga na ri, an no ho gabe mugu, o na dambi katta waxati ŋa. Ke sane ya jillan, ke waxati ya jinnandi. Ay, jinta sane maxa, jinta waxati maxa. Jinna Alla ya maxa. Alla muriyen ga wo, sane ke waxatin jiɲani ke, a ken ti basi. Nga ga wa ɲaxala ti sane ɲime wo jillitini, walla waxati ɲime wa ritini, a ɲa hisirinŋalle. Jin kamani Alla yayi. Alla da sanun kinoyi, na waxatinun kinoyi, o na waxati ɲatu. O na tu ke wu ganda kiɲe, keni soxen paxatinŋa, keni tihinden paxatinŋa. A seren ta xabana, ku kurumba tihi xari de, hari soxori tay. Waxati kinoyi ke ɲa sabuda, sanu wu kini yimen ni kiɲe. Alla ladan ni ke waxati ganda kiɲe, awa ke jiritini. An ga na famu kundunŋa, langure ŋa ni kiɲa, ken biti basiya. Nga na ɲa komi sane ɲime a go jillitini, ken ne sirinŋa laxuni, jinta sane maxa. Bismillah. لو شئنا. Alla ti o gu tunka ŋa na xanunu. لبعثنا. نذيرا, o ni gongondana xini. في كل قرية. Awa debe su, debe su. Nxa o ma ken xanu de, o ra xanu nan ke ɲari ti Alla fare. Nan ɲa be su gongondana ŋa, deben su, xabilan su, jamanin su. Na wuta liyen ŋa ma duna ga giri, o ra xanu. Nan baane a ɲeyi, an baane ken su barajen kita. Kiya sabu ni taga honta, himbe barajen ga n xoronta, Alla faren xalle. فلا تطع الكافرين. Yawa seni ma kafirinun batu ɲonki lungundi. وجاهدهم. An na awa an ni jihadi lemaxu. به. Ti Qur'ana yi, جهادا. Jihadi lemaxu ya, كبيرا. Ken xorenni. وهو الذي. I tampi lemaxu te maxa sigi laxiya maxa de. A xari kamma, an ni hujjanun bonondi tay, an na dallen sigindi kamma ti Qur'ana ya. Alla yani kamanen ŋa, مرج البحرين. A ɲamindi hanŋun pilliya, i wara me di, i so kumbanen di, ke hanbane, azibun a liŋe liŋen ni, فرات. A liŋoyen xoten ni, وهذا ke hanŋe bane, ملح. A sappinten ni, أجاج. A sappintaxun xoten ni, kini baxasa xoore, ke jiliŋen xoore, i so kumbane di, yaxen ta walli hoga wido me naxa de. Nxa, وجعل برزخا, Allahu Taala ra naxanpo ɲa, بينهما. Ku hanŋu hilli do me naxa, ken naxanpo sabura ti laniyen ŋa, i nta ɲamini mere abada. وحجرا, a ra sutura lo i do me naxa, محجورا. Ken sutura ɲa sabu i na kaba i ɲami me di. Alla na ken ɲa. O ke wo noqu be, a wo noqu naxati baka. A wo gilli kaba kon, Alla faren da ke ko na ɲi a ma setu hanŋe kamma. Gilli i ga wo tini i ra noqu baane wari, mi i ga wo tini i ra hillo wari, lenki lenki a sabatinten ŋo, a wo noqu be duna ti sa, a wo noqu naxati baka. Nanti kumminne ken pete, ayi, i wo me tiralle maxunu wuginen jaaten kilometri. Intarno medi. Yaxen ta tuna bare nanti nta bana. Nga sege sege nden do, yaxa mundu nden da, an ga tunu, Alla ga ra koni moxo jawodu. I na ti hari dabanun tarno medi. Xungaranto binu go kedi, aro himbe go kedi, intarno medi. Parce que minal ma'lum, a kintenŋo, sappe jin pongarinte, aranta birene, awa hollinŋe kedi. Hollinŋen xa hongarinte, aranta birene sappe jindi. A ken tunde. Aw gilla kaba konŋa hari wotini inta tono yoki bane de, an ga ndiro yoki bane noxon tawo karne. Ni ka hiyen. Sere be wucce, a ma satu jin kamma. Ken na hojugo ko jin pindi. Har sa aw ko nan tuyi dadai. Ke biren ŋa ken kamani Alla fare ɲa de. A digamen ni Alla digamen ɲa de. Kebe ke yan ko lani mo Alla da. Kutuntu do me naxa. Hoho. Yaxen ta tuni me. Lani mo Alla da. Na tay num pilli ka huma me. Ti lani ngen tarno me di. Bismillah. وحجرا. وهو الذي، Alla yani kamaninŋa, خلق بشرا، a da serinnin taga, من الماء، aywa, gilli jinŋa, فجعله، a da serinnin ɲa, نسبا، dambe dunkeya, وصهرا، a do kallaxu dunkeya, ken ga ni Alla kawa ko ŋa di. Adamarenme, o su tage mani, mani, yugondo yaxare. Lemmu ŋa na kite, ku lemmu kun na yaxi me, kallaxun na ri. Ke biren ŋa an na ke amundi. Ke ŋari bane, ke biren ŋa suni yelli, xatilli, jidi yelli. Ke holla hunte na gabondi, na sembendi. Ke biren ŋa hinu ŋorni. الأواصر القوية، الصداقة والقرابة والتعصيب والتناصر والتولي. A sabu ni maniya, ke jilla hunte. O ga ni me demande sabu, me xanuye sabu, me gabo lemmaxu sabu ya, ne ga wundi a subaka mani di, ke holla hu. A ja kamanen laniyana ŋa, وكان ربك قديرا، يا رسول الله. Ja an kama, a ɲa laniyana de. Ke holla hu nta tuguna ne. Na holla hunten sembendi, a ya raw kinŋa. Na tay non pilli ro me di, na ɲi nta kiɲene me ya, jilinŋe, ji komanŋe, a ya raw kinŋa. Keni na koy nanti Alla raw honsuyi, na koyanŋa haqqere ɲime kure kanten ga ma na koyanŋa. O kerna konni, Alla raw honsuyi. Xa ŋa nan taten pay bane, a ɲime yaxawa min gabenŋa. Bismillah. وجعله، وكان ربك. Ya Rasulullah, an kaman ɲa, قديرا، laniyane ne. ويعبدون. A di kafirinun ŋa batini, من دونه، gilli Alla tana yi, ما، bati hombe, لا ينفعهم، anti nahana inda batu, ولا يضرهم، anti torono yimme inda toxono. وكان. Ja, الكافر sirin kafirin ɲa, ظهيرا، Iblisa demandanai, على ربه، i kaman kutanan ŋa de, Iblisa xonni Alla kutanai. Ja kafirin xara Iblisa dema Alla kutanan ŋa de. A ɲi mena ke hay. Kahiri, an da Iblisa dema Alla kutanan ŋa. Maxa ken dabari. Iblisa nan pawa xonne yi. A buguru Alla bate, an ken pawa xonna xo ɲa sawura. Ibrahima maxa ken kaman demi gollen ŋa. Maxa ken kaman demi gollen ŋa. Bismillah. وما أرسلناك. Ya Rasulullah, wa ma an parinaxu. إلا. Ma ganta, aywa, niso wasandana ta arjanna yi, نذيرا, aro gongondana ti yimben ŋa. قل. Ya Rasulullah, ya ŋotini dangani, ما أسألكم, nge man kun ɲaga, من أجر, kiɲandinde ke ya gilli musoya de. إلا من. Xasa yemmen be, شاء, ken kaman ga ra xanu, أن يتخذ سبيلا, i nan na haxande kille tigi, إلى ربه, kati kaman ŋa, ken kaman na ken ɲa. I ma tinna Qur'ana ko an ho kini ŋa de. Wa mati xa ŋa ko ni xara ho kini ŋa. Xa sere be ŋa di wo Alla taxen bugundini, Alla sabuda, ken kaman na ken ɲa, ntan kabana. Xa nge mata na kini ŋa, i mata na kini nge. Nga o ma ti sere be ga wotini Nuhu kinni Alla yi, a na maxa kiɲa. Lawar, sallallahu alaihi wasallam, a ni kuye ligana, a wa yigana. A wa sadaxa ligana, nga nta yigana. An ga na kinai, an ga na ti sadaxa, a wa rigana, a wa taxandini, minu xa wa na yiga. An ga ti kuye, a wa ho yigana kendi, a wa taxandini. Bismillah. قل وتوكل. Ya Rasulullah, an na an pinun be sinni. على الحي. Tunka ŋarinten kamma, الذي tunka ŋarinten be. لا يموت. An ta kalla. وسبح. Woni jukunŋa, bira kebe. A ga ra bangandi, Alla laniye, na bangandi, kahiri Allan konnaxu, kebirenŋa, awa, a ra Alla farin jukun bangandi, himbe ga do Makkan konnaxa. Honpinta di, Allan piɲeni. Kendi a ra Quran na da, na a yamari, nxa wodo ko yummatun. Aha. Nanti kebirenŋa, tugu Alla kamma, an nan pinkini Alla yi, manga wasiya, manga kari baki maxa. A ke Alla bani yani dankanaxu maxa, sere ganda tuga kamma, na ŋarinton toxono, ŋarinto be go kalla, kebire an ga sagon kitana. An ga nda tugu nga awa, awa, ko kamma, mbe go kalla, an da karaga. An ga na tugu karambalin kamma, kebirenŋa an ga sango ɲana, an sagon kitene. Tugu ye ɲogren mani, awriyani sondomen nan saxuti Alla yi hinsu kamantendi. An go sabu su ɲana, ayi maxa saxu kenŋa, ki kiɲa wura a tawakkul. Ton soxo, xa maxa saxan soxo ke, a waran noxondi Alla nin kunin soxo ke di. O na tuwaxu mundu, an ta xenxene wurondi, an ta xenxene kiyendi, a tigantendi. Nga maxa saxan golle ke di, a wara di Alla nin demanan duru xote ke a ga win kunu. O n jagundi o ke moxo di. O n daba mare o ke moxo di. O ɲaxena lemmen kita o ke moxo di. Komen ŋo sabu ɲana, nga a wara ɲin kolandi, a dan sondomendi, Alla nin demana, Alla nin sagon kinninŋa sabu ke noxondi. Na sabun toxono, an da futa. Na n gite ŋara sabun kamma, an da futa. Hinu kuni sikwani. Na sabun dabari, a nan saxay Alla nin demana na suri maxa. Keno go duwawu ɲana arno sabun soro. Na sabun toxono, an da futa. Nan tugu sabun kamma Alla taxentare, an ga na kenya bane ke wo ɲana, an da futa. An ga na kenya bane ke wo ɲana. Ken ta Qur'an kamma, diga mi sawaba. O sere be go yaxini, o da lemek tan honga bay. Ni yaxum bane go akinanga. O hakka be go me ni xarlanga. O so ina tuwaranga. An ga riga saxandi. Ku gore mo sumaxa. An ga na bu kamballe nga lenki. O so yi lenki tana. Ke birenga ken koni an ga na ya bane an ga sana woni ken ta gare baka. Sabun du ka sina kamo. Alla faren jagundi. Sabanu jagundini, honi sogono, hono nago mpinga, hono daba mpinga, hono jagundinga. Sabu ɲa he. I ma ya toxono. To bi an ga sabu ŋo dabarni ya. Sabu ŋo dabarni. An go tuguno Alla kamma, an go sabu dabarni. Wa kini sawaba. Bismillah. وسبح. Rasulullah, an na subhanallah ngoni. بحمده. Ti Allahu Taala tigandinga, on kono subhanallah wa bihamdihi. Subhanallah wa bihamdihi. Kini Allah hin kunne xore. Toxo ken konni. A koni tabane, aw kammun pakka, aw ŋuɲen pakka. Bismillahi, wa kafa, a wase, ti an kamanga, khabiran, yingane, bi dhunubi ibadihi, ti komun junubunga. Allah komun junubuntu de. Sere go ho ɲana sere ge Allah watu. Ke birenga Allah wase seedey. Allah go himbe tu bane to ana sere ndatu. Da wase. الذي لا إله إلا الله. Bismillahi alladhi, a ke ɲa ni kamanen ŋa, a ga tanna kamane be tiga na sinundi. A ke ɲa ni kamane, a kamane be ga tagandi kammunun ŋa. A ga tagandi ŋuɲen ŋa, a tagandi hon ŋa, ken ga kammun do ŋuɲen naxandini, bito tumi wucce me di, a wucce me, o nta de bito tumi, o tana wucce me. A ra ke ɲa mani sabuda, na an ga taga honu, na o xaranŋundi. Golle ɲa moxo ŋa, o nda munda na golle ɲa na timmandi sabatiye di, o na kiten saxundi. Ken palle, Alla lahinta i na wuccen dallandi bito tumi wucce me. Innama amruna, o ku hingan kebe ya, Alla ga nda kebe lamuru, an yaqula lahu kun. Wa ma amruna illa kalamhin bil basar. Nga ke wuccene ya o na tu. Alla be ga ni laniyen tunka ŋa, an da ti honna ɲa bane, a wo ɲaana. Bira kebe a ga ra lamuru i na ke ɲa, ay mira ko da mpun aya bane, i ra ɲa bito tumi wucce di. Ke be da ŋa taga ho, an ga ne golle wo golle ɲaana, an na kiten saxundi. An kata moxo wo moxo, a wa maxa moxo wo moxo, an nan taw moxo wo moxo, a kiten saxundi. Kota su ŋo ke ɲaana, moxo ŋa ŋo ke ɲaana, kinjiga ŋa ŋo ke ɲaana, lille ŋo ke ɲaana. An na kiten saxundi ke moxo di. Alla do xaranŋundi ke ɲa. Alhamdulillah. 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 Mana sugutu na yugu meri, na sugutu na birsa meri. Ay takhallaqu bi akhlaqillah. Indi Alla jukuy. Bismillah. ثم استوى. A ti ken palle, Alla hankalla ɲoro gankaxu, على العرش. La arsi kamma, kuma go noxun su moxo be. Arrahman, ŋodo koy, ŋodo hinne, to kene badru ɲa min damiri istawa. واسأل. Ke biren ŋa koni Arrahmanu ya, ya insan. Arrahmanu ganda kanda. Koni. Was'al khabira. خبيرا. Ibrahim. An na tuwana xore tirindi. Ti Arrahmanu ya. A nan xibari. Arrahmanu ganda kanda. An ga nta tu tirindi ɲa koni. An ŋo himbe tirindi, an nan xaramoxo tirindi. Ken xa ni xaramoxo tirindi, ken xa ni xaramoxo tirindi, ken xa ni xaramoxo tirindi. N xaramoxo tinda kundu, ken tiramu yi xaramoxo yi, wa hakada. Ke biren ŋa, o ku xabiru ŋo xenpene sahabanu ŋa, tabi'inu sahabanu. Sahabanu xabiru, kinni Mawlamini ya. Mawlamini xabiru, kinni Sayyidina Jibril ya. Awa Jibril xabiru ni koy, huwa al-khabir. Huwa al-khabir. Ya insan. A ginda goro Alla farin ɲime yayi mukhatiban. Ya Rasulallah, Arrahmanu tirindi duyi, yalli kona kenga. Ke biran ke ya koyini dinan siginten ŋo ti tirinde ɲi. Dinan ŋo sikki ti tirinde ɲi. Alla farin ŋa koni kiyendi, a wa koni wurondi. Nka, a ma tirinde laxen soxo. Wa tirinde ɲa. Ke bira, ke ya koyini an ga na hohotu. Ke bira ŋa howan kammundi a tuwaxundi de. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Tuwano, tuwana ga wono, tuwana xore tana wan kammundi. Wona ti an ga nda bane tu, an ta kame tu. An ga nda kame tu, an ta wujine tu. Aw ke moxo digana. Ame ke ya sabu nan ŋa Alla tuwana xoru. Ke biren ŋa kuɲana xarallen sirun hanan na hana. I na gujinde ɲi kamma. Bil fadli wal imdad. Dallen ŋo ke aya xadi nanti a wajibin adamaren me an na Alla bani na xuntu. Fihi dalilun ala wujubi ma'rifati tawhid. Ni wajibin an na kintu. Sal bihi khabira. Ma kutu be go wajibin Alla haqendi, a ga ni muhalinŋa haqendi, a go gemma haqendi. Ken me harunda, ken tuyen wajibin ŋa silamin su kamma an na yaxetu. Ken ŋo tuyini ke aya di. Sabu o ga nta lenki di, yugon do yaxaren su, i ni ilam xarana. Ilam tugune, walla honna ho xoren xarana kay. Yaxarun maxa hara a sugu ɲi maxa. Nga kun su tunu sa. Kun su tunu. Yaxarun maxa, a ri sugu ɲi maxa, i be ga ni ila manan konni. I su ɲa tu. Ga ɲa golle ŋa. I ma sahante du de. Xa lamure be ga wono, i lango ke be konnanda, a sugu ɲi yaxarun maxa. I su ɲa tu. Parce que hunce, silamaxu ke hunce ɲa wo yere, a hunce. Parce que a wajibi ni Alla baane na xontu. Ilamu ni maniya. Ash'arin ko Alla maxan kuto moxo. Parce que yummato sunna dun konu i tahunde, tahundu hilliyani. I su ga dungi himbe da. Al Ash'ariya wal Maturidiya. Sunnan dunken su gemu kenda, sunnan dunken su gemu kenda. Na wutu gilli ganni mallenki. Imam me so kun pillidi. Me so yenna kun aqidanu hilli tana yadi. Kun ngani sere do akhir langa. Kinya togoni ti sunnan dunkonu aqidi. Sunnan dunkonun tahuho. Ado islamin jaman tahuho. Kinni ku tahuhon hilliya. Himbe xalle ngana bu ken kamma. Kebire an bugu sunnan dunkonu ado islamin jama aqidan kamma. Aw konni kundu. Wa kina koni moxo suren kan pasu xay. Bismillah. وإذا قيل Lilli gandati لهم kafirinun dangani Makka, an kunnan sujudi للرحمن Arrahmanu dangani, قالوا inati وما الرحمن, kun Arrahmanu ya, لا نعرف رحمانا إلا رحمن اليمامة. O kunta Rahmanu tu maganta kebe go Yamama. Musaylima al-Kazzab, ani gadi do kiri Arrahman. Minati Muhammadu ti o na kamanen bane koni, ay mo hillo koni de. Ati Allah, ati Arrahman. Bismillah, ana sujudu, i wotini Muhammadu yalle o gon sujudi wa, ko dangani, an go yamar ni kenga na yon tatu, o bara. وزادهم. Ati ke digame na kafirinun jeri, nufura, koroya. Na kafirinu ya jigi koroya, islaminun ka. Kungo sujudina Rahman na de. Allah. Bismillah. تبارك الذي. Adi kamane xeerin nan jirinta. جعل بروجا. Kamane be gana sankan sonunya. في السماء. Kammunun di. وجعل سراجا. Kunu burujunun ŋa, wodi konan nangi 12. Thawra, Jawza, Sartanu, Asad, Sumbula, Mizanu, Aqrab, Qawsu, Jadi, Dalu, Hut. Sani xorun ɲeri, ka hana wo yankana kuyayi, Marrikh. Aw Hamlu wo kenda ado Aqrabu. Zaharatu, Sawru wo kenda ado Mizan. Utaridu, Jawza do Sumbula wo kenda. Qamaru, Sartan wo kenda. Wa Shamsu, Asad wo kenda ado Mustari. Asad wo kenda, Mustari, wa Qawsu do Hutu wo kenda. Zuhal, a Jadi wo kenda ado Dalu. O da moxon ko na ŋala ŋala nan same ke kane. Kebire ŋa kun burujunu ɲi ti senna ŋo kamane da a be gara ku wara kamundi. Kinda o tuyini ku o do kamunya naxa. Ku sani xoro ɲeri be hake ku sun daron ta ŋuɲe ŋa. Ta gabe. Ina Allah Rabbul Alamin. Ala mun bidi ŋuɲe ke bane de. Ay, ŋuɲe ke asgharu al awalim. Ala mun be go Allah ma ŋuɲe ke Allah gonta su. Bismillah. جعل فيها سراجا. Bira gabe hijuru sorandi, sanu ku soni moxon to a go ken dangi. Alla ɲaŋundi hitillenŋa fiha kammundi, ken xa ni mani kiye. Wa qamaran, a ra xaso ɲa kammundi, ken noronten ni, kani kuso do kammun naxa. An ga nday kuso mundunu, i hando kammun naxa. وهو الذي A ke ɲa ni kamanin ŋa, a ɲaŋundi, awa, wuron ŋa, a do kiyen ŋa, i wo me soxi soxini, kiyen ma do mi balla diga na hina, wuro ma do mi balla diga, kiyen wora i diga waxatin ŋa, wuron wora i diga waxatin ŋa. I wo me soxini, an ga nta kiyen di, an ŋa wuron di, an ga nta kiyen di, an ŋa wuron di. Lenki wuro ke dalla, kiye ke xoni har sama diga, ken ma mugu hina de. Ni ken ŋa koyini, a na kaman baane a maxa. Ken kamane xa, وكان ربك قديرا. A rawo de. Bismillah. Liman, i wo diganan sagene, na wa yemmen dangani, أراد, ken ga ra lamuru, i na Alla hinko banen di, a ga ma kita banen di, a na ɲa banen di. أو أراد شكورا, ma ra kufande lamuru, Alla dangani banen di, a ga ma kita, a na ɲa banen di. An wuron batiye, an ga ma kita wuron di, konkonda an kele bu hinga bo, kiyen di, an ga na waxati ta ɲa. An kiyen na hila, an xaranŋe, an Alla hinkonne, an ma kita, hinun ga bo, wuron di an ga na laxaya kita, an na ɲa. Alla ti ra me soxi. Koda, an ga na lamuru na Alla hinko banen di, an ga ma kita ɲa banen di. An ga na muna Alla hinko, Alla kufa banen di, an ga ma kita ko banen di. Fardan salle, waxati dungo ken, ken ta baki waxatin di. A kute, awa, xitiyarnu benu ga maxa, xaranŋe ya, duwawu ya, Alla hinkonne ya, an ga ma kita ke di, an ga nda ɲa ke di, a ga jo ken paka. Alla siren di, hinnen tun kaɲen. Wuron di, sere wajini, an ŋa serun wajini, kiyen di, an ŋa kufandini. A da honsu, ko mella wajini tay, honsu, Alla kufana tay. Gara hora ngar jaxendi, an ga na Alla sutay, ken na kufande ŋa. Yani, a koyini Alla n komaxu, sere an ga nta wuron da an ŋa kiyen di, ken da an ŋa kiyen di, ɲa Alla komi, an na ɲa hinkonnane, an na ɲa kufandane, an ŋa wuron di ɲa komi, an na hinko, an na kufa. Hadamaren men ta bakka Alla komo kan kaxundi, an ga na ken ɲa ke biren ŋa an da li men soro. ما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Komo kan kaxundi. Ken komo kan kaxu be hay ken, hay kuɲa tigana. Himbenu ga wo wuron ɲo ken di, mi go kiyen ɲo ken di, parce que kuɲa zarfu. هما من أظراف الزمان. An ŋa kiyen ɲo ken di, an ŋa Alla, an ŋa komo kan kaxunu, an ŋa wuron ɲo ken di, an ŋa Alla komo kan kaxunu, hay kuɲa tigana. Ke Arrahmanu be ga ko, ti o na tuwana xoren tirindey. Arrahmanu be ga ko ton sujuda da kahirunu ŋa bara. Ke biren hasa, ken Arrahmanu komu. Aw kum moxon konni. وعباد الرحمن, a ti Arrahmanu komun ŋa, kunni koni, kunni yemmu ɲa yi, i wo terene, awa Arrahmanu ŋuɲen kamma, awa na ke amuni ti maxa yankayi ŋa, an ŋa gurro de wo, an ŋa kiye de wo, nan tere te maxa yankayi ŋa, ke biren ŋa ken ni tere moxo ŋa, himbe kufanten ga ni, ken ni tere moxo ŋa, awa himbe ga ni Alla hin konnen tere moxo ŋa, o ti Alla hin konnen nene bane, suhu ŋa ɲaana, sondome ŋa ɲaana, nene ŋa ɲaana. Bismillah. وإذا خاطبهم الجاهلون. Bira ke be samunto ŋa na Arrahmanu komun sahalle maxu. قالوا سلاما. Wo digame konni samunte ke da, himbe kisinte ŋa ni. Aha, inta a samuntaxun digame me konna da, inta digam bure konna da. I nan jaabi digame ya, digame be kisinte ŋa ni. Junubun nta yan ken da, junubun nta yi ku ɲime da. A ɲa wuro di wa, a ɲa kiye di wa. Kini kufande ŋa, kini Alla hin konne ŋa. Digan sire, a ga baka Alla ken ya, Alla wa sallallahu alaihi wasallam, a ti sadaqa ɲa di. Bismillah, والذين, yemmu ɲa na Arrahmanu komun ŋa, i wo wini sujjadan, sujudanu ga ni ya, i kaman da ŋa ni, a do sikkanu ga ni ya, i komu i kaman da ŋa ni, o xonxolluŋen toxono, na laxahiyan xanuyen toxono, nan giri na ho salli Alla da. Wurondi Arrahmanu komu, i nta wuyini xenxene. Ken na ŋuyi xenxene, ken biti Arrahmanu komun tagumance. A loxo moxo moxo giri haranna, a kanu hilli salli sa. A loxo moxo moxo. إن الله لا يمل حتى تملوا. Alla wa sallam, a ti batiyen tunta baka Alla di. A tu bakan kuɲe di. An ga na tampi, an ga hatankara tumme, an ga na giri waxati su. I ke yi moxon di, a tunta baki. An ga ra ho ho ɲa yi. A ɲa wurondi wa, a ɲa kiyendi wa. I wa n baraji na yi, i wa baka sera. Alfare, sallallahu alaihi wasallam, a ti jurube ma gida gabe ke yamarni ti wurun sallenŋa. Mi ga ra tu nanti i ke yumato surun ta xenxene wurondi. Wurun salle, an na han xoren. Aw Alla dugandini komen maxa. Awo seren paten sahandini, awa n duwawun jaabini, awo Alla yahandina maxa, awa ŋarjaxen gabondini, wuru salle. Bismillah. الذين يقولون. Alla fata sallam. A ti sere su ga nda saxu. A ti seytaane wo tappen taxunu na wara a ɲonkolaŋu de. Sere su ga nda saxu. Ibulisa wo tappen taxunu na wara an tallaŋu de. A wo tini عليك ليلا طويلا. ونوما عميقا. I na tappen taxu xanne. Konko juppe a do wuru gille. Ken xa, an ga na yillan texendi, an ga nda Alla hin konne ɲa, tappi baane wo kutini. Kutunu sikkane. An ga na katta gilli nan diga lagi, tappi baane xa no kutini. Baane wo wasini. An ga na ri arakanu hilli salli, a so wasini. Gurun sallanu ŋa kitu. Wo kitu. An saxunte ke, an paten ga xotono moxo be. An ga na yille, an ga na Alla hin konne ɲa baane, an ga tu, an ŋa hegilon honne. Ken payi baane wasi. An ga na diga lagi, an ga tu, an ŋa hegilon dare xari. Ken wurani baane wasi. An ga ra arakanu hilli salli baane a ɲeme. Wancondo a so bakandi. Ke ta xoni ŋarintaxu kurun maŋeni. An ŋa tana hana jofa sissa. Alla faran ke su konda mani sabuda. A go ni wunu moxo be, o na tu ke moxo di. Ibulisa sitina waran ke an texe ŋuri. An yille tati baane kama, an yille baane kama, an da ɲonde xari. An ga yille xara, an da ɲonde xari. Awa, ke bire ŋa ɲi, a duwawu jaabi. Ken di maxa sigi, Ibulisa duwawu na jaaba ŋa de. Wala here ɲa, an da tappe be wara ɲi ŋolaŋure. Alla faaren ga ra moxo be kanna ŋo, an ken dabarini, a tappe ku kutu. An na gollu ku bonondi. Bismillah. الذين. A ti Arrahmanu, komun ni yemmu ɲa yi, يقولون, i wo tini duwawun ni, ربنا, ya o kama. اصرف عذاب, o wa ɲaagana an na jahannaba yangan xate ɲilla, عنا, baka o maxandi, إن عذابها, an na tu jahannaba yangan xate ŋa, كان, a ɲa, غراما, lazimi a na yi de, a ga na sere be kita, an ta baka dan batte de. Alla wa ɲaagana, an na yilla bakoyi. إنها. A di i na ti jahannaba yi de, ساءت, a bono, مستقرا, sabati dingira yi, a do taxu dingira yi. والذين. Kini duwawu, yani Arrahman komu, i wo duwawu ɲaana. I da nke golle suro su kamande, i ma saxayi nanti Alla nti rono yam, wa yimbendi de. Yani, i nta saxini. Yani, Alla ga ndi komo surun koso, a wa koyini i digamen di walla ni gollen di nanti i ma dunte ŋa xo ko han ko hidu. I ma ti nke wini sallini, i ma ti nke nta diga mbure konni, i ma ti nke nta daka daka na suru ɲimme ni terente, ke mbira nke taken suro. La. I wo Alla ɲaagana a ni kisindi yimbe ŋa. I wo Alla ɲaagana a ni kisindi yimbe ŋa. Ken ŋureni, i wo batiye su ɲaana, i wa su ɲaana kanne a do gikke. Kanne a do gikke. Ke ya sawuni, a wurdu sartunun di. Xarlemma, adamul makr, adamul amn min makrillah. An na maxa dunte ŋa wa Alla hinu ŋa de. An ta di. Ke ya sabu Alla ga ndi komo surun maxan kutu noxo wo noxo. A wo moxo yogo koyini, o ya i digamen di walla mi golle ni himbe ga wa koyini nanti i kun koni dunte ŋa xu ɲirame ma ko hidu ya bada. Sawra a mundunten ŋo xarlema maxa. Maxa dunten ŋa on ko hanko de. Xarlemaxun sirenni, Alla komaxun timmanten ŋa ni, an ga na kata ɲaana an toxon ni mumina. Nga ken di moxo wo moxo, maxa dunte ga an ko han ko hadu de. Ken ŋo sartinu. Wa sartinu ku o ra ko o nta tampina gonnen ŋa. I ra hunce ɲa sagarana ka huma me. A ga nta sorono himbe halle, himbe go kome kiɲandini kama ŋa, i ra ku ɲa sagara na ka huma me. Kendi o xaramoxo nari a barka da. Amma kute toxo da. Amma kute toxo da. Bismillah. والذين A di Arrahmanu komun yemmu ɲa yi. إذا أنفقوا I nda na hagandi. لم يسرفوا I nta dangaran xarana. ولم يقتروا I nta koto kotono. Wa kini i ŋarintaxu moxon xa yi. I di kore. Himbe ga wi maxa, yo kore musaxan bakadi a timmante. I nta dagaran xarana ta wi maxa de. Alla ti i nta dagaran xara yemmu munda. I nta kontondi di xa, na ɲi a wi maxa. Kin Alla komo surun tagumanten ni ke, i di kore, kini kore mara, i kore mara moxon xa yi. I nta dagaran xarana, i nta koto koto. Alla fare, Alla sallam, التدبير عن نصف المعيشة. Na dabarinde ɲa, a ti ken ni bira moxon taxandi, ken ni maniya. Kota sungena muru no a ta xenceni. An ken da bakka ken kamma. An da kuta. Biri ɲugo ŋa kute xore ŋo toxo. Xa gumu ŋa to waxatun tabari, yiga waxatun tabari. Bire ɲugo no an ta har bane sorono. Xana hari muke mari. Ke bira ken piti awa a tadbiru ya. An ga na tu waxati be yige nga wo ɲaana, ho ka hamuru naxatiya. A ga wa maxa, ken ni wajibi, Alla komo surun jukume ni ken ŋa, a ga wa maxa. An ga wa tu waxati be yige nta ɲaana, toxo ho bakkay, toxo ho bakkay, ma gari sikkoy, ma gari hilloy. Yigande kutte ɲiraxinte, dagaran xare ɲeni, Alla nta munda, fare nta munda, Alla komo surun jukuhe. Ku suna lembane a sara. Dagaran xaraye, a na koriɲa sara. Na toxa maxa nan koto koto, a na koriɲa sara. Kuni manu hilliya, i sure men toxo yan ti kori. Sere ma toxi maxa hina na kawandi korendi, ni windari, ni kirandari, ni tampindi, an ta har bane soroni da xawa maxa, manga lagari korni. Sere xa ma bonondi hinan ta wi maxa, manga lagari korni. Ya sawun Alla mi komo surun jukuɲa ken ŋa. Bismillah. كان قواما. A ti Alla komo surun ɲa naxando ɲa. بين ذلك. Koto kotoye a do dagaran xarayen naxa. I kunna ken ɲa na. التدبير. والذين. Arrahmanu komun, Arrahmanu komun ni yemmu ɲa yi. لا يدعون. إلها, i nta kamane batunu. مع الله, kapa Alla yi. آخر. Ken ga ni kamane tana yi de. A ra ken ko. Amman sabuda. Ku jukunu be hage. Alla wo sere yugo ɲini ken moxo di. Na ɲi an ta salini me. Awo mullin terene, an ta diga mbure konni sere da. Ni ga hamni, ewa, an musaxanpi, awa suɲana moxo sirendi, an ta dagaran xarana, an ta koto koto. Yo, an ta sallini. Kahiri ɲa ni. Yo, ken ta ken na Arrahmanu kome de. Ayi. Arrahmanu komaxun sibase ma ɲa ni, an na maxa ho batu kamane ma Alla. Ke an ga na kuɲa nan ka ho ke ŋa, ke bire an ŋorono Arrahmanu komun jamandi. Ya sawo, Alla baane naxu, a ken sibase ma ŋa. Alla baane naxu, an sibase ma ŋa. Silamaxun pin su tagene ke ɲa kamma. بسم الله. ولا يقتلون النفس. Arrahmanu komun ta ɲonkin kalli. Ɲonkin be Alla ga ra ro la horoman noxondi. إلا بالحق. Ma ga nta ti a kara haqqen ŋa de, a kara ma ga nta ti togun ŋa de. Togun ŋa a ga n xabaran kara. Ɲonkin ŋo Alla gallen noxondi tan tange. Ma tonŋu ɲugo no ke ŋa bugundi. A ra sere kari nan baxay yade sabura. Ke biren ŋa an daga mundi kun kamanun ti i na kalliya. Ke biren ŋa tonŋu ɲen an xaban bakana kini kun ŋa. A silamaxun palle a yire tegi. Bito sikki kinayi a ma duŋe. Bito sikkanin kiye ŋa ndaxenu. Awa ke biren ŋa Alla ra ɲi ki mugu gallen noxondi de. A siri kalla. A ke ɲa halle na ɲa a tange, yaxun tange illa kamma, hore ɲani, islam ɲani, yugo ma yaxare. A jene. Awa, ke biren ŋa a ɲonkin bugu gallen noxondi de. A bugu tangayen noxondi. Ke bira ken tonŋundi maniya, an siri kalla. إلا بالحق. Ko sikki, ko a na silamin ɲonkin baka tangayen noxondi, gallen noxondi, horoman noxondi. Ku tonŋu tonŋu koni in siri kalla. An da bugu ken ŋa, ay, Alla ma ken koni. Alla ma ken koni. A ri kahiri, a ra karamoxo ɲa koni. Na xiri kata Alla yi, kundi moxo ŋono, o nta digamen gilondi. Na koy koni seri kallen ti hoyi, a ga new. Janko an men silami. Ken ga bane kon digira tano ɲina maxa himbe ga ti laxaray. Silaminun taranxaɲi noxun su. Yimben joxi kaman noxun su. An ga tu an do Alla naxa, an ga tu i wo sallini, i wo sumuni, i wo jakkana, i wo hijini. Yimben joxi kaman noxun su. I debun kara, i misirun kara, i kanun kara, lemunun do yaxarun do xirisu. A kungo digira tano i maxa himbe ga ti laxaray. Ken ŋi maxa. Ken balle haqiranten nta dungene ke yi, xilla ma ken silamaxu. Lada nta ke digandini, xilla ma ken silamaxu. Bisimilahi. ولا يزنون. Arrahmani, komun nta jenini abada. ومن يفعل ذلك. A ti yemme be ga nda ku sikki yugo golli, hilla kappe, ma siri kalle, ma jeneye. يلق أثاما, a kaman na yangan xate gemmalle maxu. يضاعف Ke biren ŋa a duna xalle. Awa kenni nan kara me ya. Jenen xalle nan kara me. Islami ŋa na yire tegi nan kara me ya. Kinna duna xalle ŋa. يضاعف العذاب, i na yangan xate jidi, a kaman dangani, laxara kotan xa. Kinni awa yimbe loyi ŋa, an da kara na toxo a ma tubi. ويخلد فيه, a na dume kendi. A loxonten ga ni. Maganta, sir kallana be, jenana be, an na ga hamundi, aywa, hilla kapana be. A ga sage kata Alla yi, a ga tonŋundi, a ga golli, golleya, ken siren ga ni. Ke biren ŋa kun maxan kuto siru. Allahu Taala na i ho buru koninto ku haraxu i danŋa ni hasanatin ni ɲawo siren ŋa laxara. وكان الله, ja Allahu Taala ma giri, xafarana yi de, a ma giri hinnana yi de. Amma tu Alla ni awa honnan siren ŋa. A da Arrahman komun jaate ti maxan kutono sisa. A ra ɲimati sikkoy. A ra digamen xotondi. Aw sere kanundi. Ken noxo su a ra saxa kamma. Tanganda ku golli buru sikki ɲa. I ga ti ku be ɲaana, yangan xaten dugulenten ŋo, an ŋo dumina ri laxara a loxonte. A ti laxara nan kusa ga ra ko. Timma a kaman ga na tubinan sayi kata Alla yi. A tonŋonde noxondi. A ri wuɲa keta a golli, golli sireya, yani a maxa sage kata junubunu kuyi xari. Koy tubu ni kiɲi. I tubana baka junubu ŋa, a koy junubu ŋa nta sere be ya. Nga sere be kota suntuɲu, kota suntuɲu, ken xa na kal mustahzi. Ken na kuma go suyini Alla ya. Nda ra ke wara. Kumbani an ga ɲaana. Nda ra ke wara, kumbani an ga ɲaana. Bo kempe. Sere be ga tubi, an tubun ga soro, tankara kamma. O domi himbe, Alla ti ya hamma. O domi ke. Alla ti i ra ko be, i ra toxo, i ra burunka, i ra suturi, i ya hamma. Xara ho koni yere. Ama ke me ko hina. Alla hinnen xoreni de. A ti فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. Tan tubin ga soro. An po bure be an ga ra ɲa, i ga ɲa lono yimbe di tay de. Yo ho bure ke mi harawu na ya o sire ŋa. Ama do mi ke me koni. A do ma koni a ŋo ya hina ma an ga na tubi. Ŋa an po buren suturni, an ga na tubi. Ŋa sahanten burun xana, an ga na tubi. A dunu ka koni. Nxa ŋo ho buren paraxun ho sire ŋa. Amadu mi kemme konni hina. Ke sawuri, Allah tuwanun ti, a. Seren ŋa famun ti ke ya, ti golli buri ɲaŋanan tubun ŋa na saha. Kebe Allah wa golli bure, ke me ya haraxu na ya wo seren ŋa keta. Wala Qurtubi yo ke koni tafsirin di. لا يبعد في كلام الله تعالى إذا صحت توبة العبد أن يضع مكان كل سيئة حسنة. Ti ke aya, a wa tintondini haqaren ŋa, an ta latono fiyew, nanti komen tubun ŋa na saha, an golli bure su sahanten ŋa wo Allah maxa, Allah wa burun kana na husren ɲi wo saha baten. Kon ta Allah siren. E komu xarantu bisa. Tubu nalli Allah ra de. Allah bar sallallahu alaihi wasallam. A ti Allah ɲaxalinta ti komen tubun ŋa. Dina. A ga yugo wo gunnen di gun xore. An ɲanka tanŋo ho ɲugo ɲana bane an da bandiga. An jinŋo daba ke, an ɲigandenŋo daba ke, an soromadenŋo daba ke. A diga. Moxon ta maxa, a ɲime wa tugoni hotana yi kalliɲeni. An ɲari na sirahu ɲugo mundu, katim la kara kon nan sawo kewri. A ɲime an da kini kallenŋa, bango gunne bi da ɲime watu. An xenxe an ga ɲi sikki. An da ɲi, an da balli siga ŋure, a da an jilli, a da an ɲigandelli, a da an soromarelli. An giri nan sigi na riga ti xaraben kaccinŋa na a kamma samba samba na hay, a yani koy, a suway. Ɲagali mo wure, an wotini, an ga muna nanti Allah, an geni nge kamanga koy, an futugu. An ti Allah, an ɲani nge komen ŋa nge anan kamanga. Ɲaxaliyen sabura. A ti ke galli moxo be de, komen ŋa na tubi, alli Allah ra dina ke. Wala kumun nan tubi. A ti Allah, a wi kitiyen bayini wurondi. Kiyen golli buri ɲaŋanu, a koni tubundugu. Kiyen de a wi kitiyen bayini wuron golli buri ɲaŋanu, a koni tubundugu. Daiman tubu laxamu ɲintenni. Ma seren ɲonkin ŋa nda kiɲe xoron foranŋa. Daiman tubu laxamu ɲintenni, ma kiyen ŋa budo xenxenanŋa. Da xoron tubu de, an ga ne golli bure su ɲaana, a xenpani sere kalle, a xenpani jeneye, a xenpani hilla kape. Allah ti kunbe gan xota soyi, an ga tubi, tubi ŋa xura. An po bure ke, i wa haraxunu ho sirenŋa, ken ni gollen kutiyen xa. Ya kuma on tubi de, on tubi, on tubi, on tubi. Bismillah, wa man, a ti yemmen be, kinga tubi, bakay junubun ŋa, a ɲa junubu wo junubu ya, ku sike bane hede. A ga ra gollen suronne, a ti, aywa, tubananga, aw sagene, katta i kama Allah, awa sage ɲe de, a tubundi ke ɲe de, ani, nantana ko ku sike bane hede. An ga ra golle wo golle ɲa, an ga sage katta an kamanga. An kamanga ni koy sage katta. An ga na sage katta. Fa yujazihi khaira. An kaman nan tuga khairiya. Bismillah. Walladhina, arrahmanu, komun ni yemmu ɲa yi. Inta sedine garingani, yani, a ra ɲa, a ra ko, na ni garingani. Sedan jurawo, arrahmanu komun ta kiɲa. A ti Arrahmanu komun ga na dangi ti garadamuyen ŋa, i dangi moxon pay, i na balli, i nda i dangi noqu, noqu be ɲa moxo ŋa nta gemme Alla yi, a sehe moxo, a hayindi moxo, i dangi moxo, yo ŋulli dangini, i nti taxerona di, i nta taxunu no, i nta hayindini no, yo ŋulli dangini a xa tatenŋa. Ke i dangi moxo ŋa, a ɲa wuroyi wa, a ɲa kiye wa, ke ni jukku ŋa. Walladhina, Arrahmanu komun ni yemmu ɲa yi, i ndi waju ti Alla ayanun ŋa, i nta xenne alayha ayan kamma, i lungunten ŋa ni, walla i hinginten ŋa ni, i nta ke ɲaana de. An ga na ti i da Alla ti, a yo ke muku de. I nda himbe ɲaana Alla ti an na maxa ke ɲa. Wa walla doye. I ga nda Alla tin xoni mugu, i gollen, a ri sehe, ken ni ke madmunu ye. I xallen da, Alla ga ti himbe da ke ni xallen. Bismillah. والذين Arrahmanu, komun ni yemmu ɲi. يقولون I wo tini duwawun ni, ربنا ya o kama. هب لنا Hab qurrata ayunin. قرة أعين. O wa ɲaagana an na yaxe xuraɲa. لنا O dangani. من أزواجنا O yaxe lemundi. وذرياتنا. A do diba kundi yaxaren day. An Alla ɲaaga, ɲaxen xurandi tin kinay. Yugon day, an Alla ɲaaga, Alla ŋa ɲaagana, an ɲaxen xurandi tin ɲaxun ŋa. Waj'alna, an nin di ɲaxi lemuɲa, a di lemuɲa, kanankeya. Alla kannanun dangani, xeerindi, o ke duwawu ɲaana. Parce que, awa, Allan kanna, awa, dinan kanan kawo, kinte kitena abada, ma ganta ɲimbe ŋa dina dunke. Awa, ko mira Alla ɲaagi da, an na o ɲa dina dunke ay. Ba seren tar ɲa dina kananke na ɲa a ɲime ta a dunke. Be o ke duwawu ɲaana. Arrahman komu. I wo duwane yimme da, i wo duwane halle da, i wo duwane yaxi lemun da. Arrahman komun ta bungini yimme, i yaxi lemun ŋa, i halle. أولئك A ti ku maxan kuto suru be ga ko ti ken Arrahman komun jukkun ŋa. مجزون I na ku ya tugana. الغرفة Arjanna sonkansun ŋa, بما ti hon sabun ŋa, i ga ra ken sawa da ghurfata waranda. Waranda lenki wonda koni an na fa ŋa ti salo. Arjanna salo xore ŋo kinni ku yayi. Ku maxan kutunu ga ra me ɲi sere be di. Ken kaman digaran ni yere. ويلقون تحية. I na kun, awa, tahiyya, i na xantande gemmalle mawo, فيها awa, i danke warandani, وسلاما. A ro salamu, malikanu, a do i yimme duru, yo bakka me, yo masalana me ni. Malikanu ngi salamunu, i salon xoro kun noxondi. خالدين. A ti dumanu ni ya, i dangu warandanu ni, a ti ku waranda suro, sabati dingira ya, ku suro tawo dingira ya de, bira kebe a ga ra, illa kapanu kallen ko, ti kun digira ni jahannaba yi, a ti jahannaba bono, sabati dingira a do tawura. Mi Arrahman komu, kun digara, waranda be go kinni kun ŋa, non sirenni de. Siren tamu ndi mbugunu. Da kuwan Arrahman komu ŋa. Mbirinŋe hayke. Maxan kuto ɲan koni Alla maxa tanga nda ɲa, an toxo ni Arrahman kume. Ken maxan kuto an ga nda ɲa an digara a ra koni. Bismillah. قل. Ya Rasulullah, an ken nanti Makkan gondangani, ma ya'ba'u, n ke kamanta be candini ti an kun ŋa. بكم. ما يعبأ بكم ربي. N ke kamanta be candini taŋa yi, لولا دعاؤكم, a ga Alla ɲaagayen, a ga ɲaaganden palle Alla ya. Ke bire a ga nda ɲaaga, a na toran girindi baka. Nga kahiri, Alla hamminta kahiri. A ga na ɲaagana, a go toran girindi baka. Ba Alla hamminta ga. Nga nda kota maxa an ti Alla, an da an kahira wa Alla nan duwa jaabi. Nga ken di moxo su. فقد كذبتم. Wa ke bire ŋa wo. Alla be candini tan kun ŋa xa moxo. An kuɲa a ra Alla haren garan kutu. A ga ra Qur'anan garan kutu. Ken ni ga ti Alla, Alla hamminta xa maxa de. An bara haren ŋa, an bara Qur'anan ŋa, Alla hamminta ŋa. An ɲa ɲaagunu katayi, an na ɲaaga, a nan badu jara, ke ma Alla hamminta ŋa de. Ke bire an ga munda Alla n be candi taŋa, kome an na ŋare في العناية الربانية. Ke bire an tokki do Alla faren ŋa, na Alla faren xanu, na Qur'anan xanu. Ke bire an ga nda ke ɲa, تكون في العناية الربانية. Ayo ken ni hillo yi. An na ŋari ke yo ke di, ma an na ŋari ke yo ke di. Bismillah, فسوف, an ga ti wajibi, yangan kate na ɲa, lazimini, lazimi hoy a kama laxara de. Duna xoni ni, a ra wa ga toxon. An da xoto, a ga na ti Alla, a na ga jaabi. An da xoto, an ga na ti Alla, a na sago ɲa an da. Haran kahirima. Parce que yere toxo ɲa ni, Arrahmanu ya golli yere. Alla na silamin jaabini, a na kahirin jaabini. Sarti be go ka, silamin ɲime kama yere, ɲime, hente kahirin ɲime kama yere. Manni ke ŋa nta ɲaana, an ke n bara Alla di fare. Nga an ga na kara kunnu ŋoni laxara. Awo lazimni de, laxara an ga nda xiri moxo wo moxo, ta na an kisindi, a na an toxono, an pinna, an ta ɲaana de. A na kan, Qur'an na hunsu a Qur'an di. I na ti kebe an da ɲa tonŋi, duna di a ga ro kisindi o bonen ŋa, laxara ga o nda xira o kisindi di. A ti la, فسوف يكون لزاما. Duna xoni xallin Arrahman. Mais laxara Arrahim ya wono de. Hinnay xerexerente. Laxara ŋa na xiri, an ta ɲimini de. Kahiri an ta ɲimini. Da komen kanu Allah de. An ga ra hoho kita duna di na ɲaŋa motintenni, Allah haminta kendi de. Laxara xoni, Arrahim ya wono de. Allah komo suru, xeeri ŋo kumbane da. No gumini sawa, sadaqallahu. Na xeeri kini. Na tuma juman kini. Gumini juman. An na yaho maxa, an na sukuri, an na xanu. Ya Islam sumaxa, xaranten do ŋarinte. An no ɲa Allah komo sire, no ɲa faran xan sire, no ɲa xarlen suriya, no ɲa meda baga suriya. An na xawan xeerin kinoyi, logu sinna masibanga. Na so hakaron ŋa sa, to amundanun diyema, na xarabon diyema, na wudu sakino di suka hamante. Ninga ndo samba xeeri, no di ku, no di warjaxa, no di gida, no koyme xeeriya. Xeer do jamaane ndi, na murira di. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله رب العالمين.